kadavi. Екі жас бас қосты құрави. Ұл өсті, қыз өсті құдамыз. Мың жылдық болайық мына біз. Құда, құда, құда болсаңшы да. Құдави, құдави, супер мына би. Құда, құда, құда болсаңшы да. Құдави, құдави, супер мына би. Рұқсат болса, мың жылдық құдағиларымыз, қол шаятындарыңыз қол шайып, хан жаяу баратын жерге жаяу барып, одан кейін осы әулеттің үлкен шаңырағына төрлетіп, ақтан ауыз деп, одан кейін сіздердің құрметтеріңізге жайылған, Абылайдың хан шатырындай болған, ақ отауымызға, хан шатырымызға жайғасуларыңызға рұқсат. Олай болса, қанекей, әулеттің үлкен шаңырағына төрлетіңіздер, қазына кеуделі қарттарымыз, ақ жаулықтан аларымыз бастап, қанекей, ал төрлетіңіздер. Салт қайыр бастап жүрген, жаңаша дәуірде тамаша тойын тойлап жүрген. Соның ішінде мінекей қазақы салтымызды ұмытпай, Абылайдың хан шатырындай болған ақ отаудағы қазақ үйіміздегі дүбірлі құдалық тойымызға қош келдіңіздер деп бір-бірлеріңізге бір қошемет көрсетпеңіздер. Бәрекелді, енді мына сәлем сөздің анасы ассалаумағалейкум атасы болғандықтан біз сіздермен, сіз біздесіп амандасып отырғанды жөн көріп отырмыз. Мына ауылға 6 жасар бала келсе, 60-тағы қария сәлем беріпті дегендей, аман саулықтарыңызды тілеп, көп түкірсе көл деген ниетпен осындағы тойшыл қауымға төрден орын алған мың жылдық құдаларымызға тағы да бір амандасқанды жөн көріп отырмыз. Ассалаумағалейкум, қырғыз бенен егіз, топқа түссе тоғыз. Бір атасы сақ, бір атасы оғыз.
Күмбірлесе домбыра, күңіренсе қобыз, қызарғанда қымыз, созылғанда сағыз, ұнатпасаң қайыл, сілтегенде сойыл, ұраны абылай, тәубасы ағудай, қарға тамырлы, қабырғалы қазағым. Мына бүгінгі тойдың төріне, тамашаның беліне, береке бірліктен ажырамай, бүгінгі құдалық тойын қазаққа біткен қазынадай көріп келіп отырған сіздерге Алланың нұры жаусын, екі жас бақыты болсын, үбірлі, шүбірлі болсын деп бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Той құтты болсын. Бәрекелді. Рахмет ардақты қайымына қазақ халқы білесіздер, қандай қуаныш, қандай той болмасын, әулетіміздің үлкендерінің ақ батасына жүгінген тек халықтың ұрпағымыз. Олай болса, әулетіміздің үлкені Дәлелхан атамыздан ақ дастарханға биллахи әумин деп баталайық. Бисмилла. Өмірлерінде саулық ет, өмірлерінде байлық ет. Әлесіңіздің қашып ниетлеген тілегін осы өлеткен әсіп. Әумин. Әумин, Аллаху акбар. Бәрекелді ата, айтқаныңыз айдай келсін. Ардақ пен ғазизаның өмірі жайнай берсін. Ал енді ардақ ағайын, біз сіздерді уақытша мазаламайық. Алдыға жайылған дәмнен ауыз тиіп отырыңыздар. Той қуаныш құтты болсын. Ағайын, ал енді мына қазақтың тойы қазына. Ал қазына халықтыкі, сіз бен біздікі, сондықтан да сіздердің ниет пейілдеріңізге жайылған дәмнен ауыз тиіп отырыңыздар. Енді рұқсат болса, бір көрген білес, екі көрген көріс, үш көрген туыс деп жатамыз. Мына жылқы малы кісінескенше, адам жаны сөйлескенше деп жатамыз. Енді рұқсат болса, құдаларымыздың арасынан сөзге шешен, тілге жатық мықты бір оратор кісі тұрып өздеріңізді атап-атап таныстырып өтсеңіздер. Ал қанеке құдаларымыздың арасынан іріктеліп, микрофон тізгінін ұсынайық. Ал құдаларымызға. Ассалаумағалайкум, құрметті құдалар. Мына жерден таныстыруды бастасақ, анау жерде төрде отырған шынапа киген менің өзімнің әкем. Оның ар жағында отырған кіші әкем, аты Әділбек. Әкемнің туған інісі. Оның ар жағында отырған осы үйде құрағи болып келіп отырған құрағиларыңыздың ағасы Нұрәлі аты. Ал мына жақтағы құдамыз аты Қасымхан бүгісінің. Оның бер жағындағы әкемнің бажасы ауылымыздың ақсақалы үлкен қариямыз Асылбек деген әжатамыз. Оның бер жағындағы Сейсенәлі деген кісәкем, өзіне менің кісәкем. Бұның бер жағындағы үлкен қарашаңырағымызда отырған Әділжан деген кісәкем, ең кішісі осы кісәкелерімізді. Мына кісі бақтырсын атты, үлкен үйімізді басып отырған қарашаңырақта. Жасы менімен жасты, бірақ әке жолында бұл кісі. Мына кісі жиен ағамыз, Әбдішәрі баты. Мына жерде құдам менің, келінімнің әкесі аты Әлнұр. Оның кейінгі Әлиасқар қайнағам. Оның кейінгі құрдасым, бауырым Кемелбай. Оның кейінгі Ерғали. Бұл жігітте менің құрдасым, туған бауырым. Оның аяқ жағындағы бажам аты Болатжан. Ал мына жерде отырған үлкен әкпеміздің оғысы Қытайға кетіп қалды осы жақында қонақшылап. Қарашаңырақта отырған бейбіт татты жиеніміз. Ал мынау өзімнің кіші ұябасар болып тұр ғой. Ал ана жаққа келетін болсақ, ана өрге отырған кісі шешеміз. Үбиша аты. Өнің көйінгі өз шешем. Осы жақында Қытайдан келді осы тойға байланысты аты Нұрсақан. Оның көйінгі отырған кісі аты Бақытгүл Тұрсынгүлдің осы құлағыларының туған жеңгесі. Оның кейінгі отырған кісі Сумақылатты шешеміз, жаңа Әділбек атты ағамыздың, кішәкеміздің жолдасы. Оның кейінгі көрші тәтеміз. Оның кейінгі кіші шешеміз, жаңа Әділден ағаның жолдасы Дазайгүл аты. Оның кейінгі қарындасым Күлсәдет. Оның кейінгі отырған осы үйге құдағи болып келіп отырған Тұрсынгүл. Оның кейінгі, өзімнің кейінгі туған інімнің үйіндегі келін аты Күлшат. Біз жақтағыларда міне ерде. Сейсен ағамыздың үйінде, жаңа Сейсен ағамыздың үйіндегі
kımbat adı. Önün köyünge Dänagül atı, Serik atı degen jiyen ağamızdın joldası Dänagül atı. Önün köyünge Altınkul, Abılkasım degen jiyenimizdin joldası. Önün köyünge kelin, Ersat degen jiyenimizdin üyinde kelin atı Altınkul. Мен кыскача осылай болду. Мен калган дагы таңсыз достор. Баракелде бир кудаларыбызга бир кошемет, курмет көрсөтүп коюңуздар. Кудаларыбыз чыккан төрлөрүңүз кутту болсун. Ал энди уруксат болсо Мухтархан ага өзүңүз жакты өзүңүз таныстырып өтөсүзбү? Ап баракелде, ал келиңиз. Assalamu alaikum kudalar kelgen kadamlaryňyzga nur bolsun. Meniň atym Muhtarhan. Kudalarymyz men bolam. Ana da baryp ketkenmiz. Kudagynlaryňyz jemosunda Katrak tavsu çağız. Jengemiz atın Nurjamal. Odan keyingi ağamız özüm birge tutkan ağam Rizevak degen kişi mında otur mine. Kirovskiy degen jerde oturat. Jengemiz mında oturgan sülüsü. Sulu kişi. Odan men tağ bir ağamız bar et. Üçtöbede turgan kele almay qaldı. Onun sulu geldi mine jengemiz. Adı Jamila hanım degen kişi. Üçtöbenin akimning orunbasarı bolup dey. Başka kim bol bizni? Evet. O da ne nağaşlar jağı. Ne? Ya onun kudamda ay tamam o kudamda. De Ardak'ın nağaş ağaları, nağaşlara gelip oturası. En ülken nağaş apayı, Kujay apayımız otur. O kısa kayda oturken. Evet. O da nağaş ağası Düsen degen kısım nağız. Bas bir uke ile almaya kal, tağı bir nağaş ağaçları. Kudakı yıllarım kısım nağız. Hadi yıklan degen kısım. Onun gün tuğan kudam ne? Bir tane kızım var et. Kudamız olsun. Ana da kudayı kendi bana sorduğunu sor. Kendi almaya kaldı. Kudamız adı devlet reis. Karabulak deyince de tırat. O da benim can tanı söyleyeyim mi? Tuğan barcam kaydır. Kan deyken kısmı ne? Olsun da tırat sana zıktı. Kayınbikemiz mi ne? Ya jaňa bir stansiýa gapdym. Almatdan gelip durgan tagy da meniň baldyzym bolup bilet. Äýelmisiňiz? Almatynyň eň birinji suwu. Sodan agamyzda ýok etken bir kuda bolup kiredi osy ulga. Bazarhan agamyz mine. Äýel Kuwalkan degen kişi oturady jede. Turmuş Kuwaş. Kuwaşmyş, hany kişi kuda da ökür. Kuwaş suwu degen osy kişi mine. Kel mana çay quyup yürgen kişi. Ha bir kudagym galyp ketdi. Oy, meni unutup kaldyňyz. Men eň alkaşky kudagym mana osy kişi, Aliya degen kişi. Sonra jäne bir ekinji bajam otur. Art bir Bertmurat degen. Ara bazym kel almay galdy go diýip jumustan. Ya endi kaýsy bolup ketdi? Aliya galdy. Yok. Erjan degen nagaş agasy turmaly jerde. Dostum ay yine cumusta kim alma da olsun. Muğalım borç değil. Ha odan giyin. Biz atta durgun mu? Hal yanda mı? Ardak ben bir götü uskan yenge kan ağası bir zat digen kısı olsun. Almak da oturak. Kelin cana çay koyup yürüt. Hayır yetik bal olsun da. Sırtta. Yekinci Bağdat digen. Enisi var mı da çıktı? Kaydı gel. Bağdat dedi mi ne? Benim iki üçüncü lüks. Sana da para mı alırsın? O suyu cayda kara. Kelim mi naksı mı ne? Çay koyuyor gün. Üçüncü lüks. Talgat dedi gün. Mı ne cüket? Kelim kaydı cüket. Kelim sırtta çay yapıyor. Aynen şöyle. Tak. Dördüncü yılı üzerimizin köyü bala bulat. Beşinci yılı mı ne? Kence. Yardak ben de olsa tanıydı o köyü bala. Kaçana geldim mi? Üçüncü geldim. Buna kısı durgan. Arp içinde bir uydayım bırak o kısı. Kayda şu kızım. Naşka kayda. Nagan çakır nagan.
Ya kızım kayda benim kızım. Yok ana ye. Naska kayda. Naska kayda. Ya boptu. Hazır bilip alasınlar. Zeldir tav alasınlar. Gelip bolma de boptu. Kızım mına mına men bir tav kızım. Hatı Nazgül de Astana'da turat kuyov bala. Ana da kelgen. Şu jumıs barısı men kele almay kaldı. O sen biz kısaça tanıştırganız. Ay bergelde, bugünkü kuanış iyisi, toy iyisi, köp balalı, əkemiz Muhtarxan ağamızğa bir qoş himmet körsətib qoyğuzlar. Bes ol bir qızdan Asqar Tawday əkesi. Al en ardaqta qayın aldıqa jayılğan dämnen austiyib oturğuzlar. Endi bir-birlerinizdi oylap jürüngizdir, bir-birlerinizdi tek qana jaqsılıqqa qıyıp jürüngizdir degen niyetpen Moqağali Mağataev atamızdın sözüne jazılğan "Men dep oyla" degen esemende asaba oldarınızdın orındağında qabıl alıngızlar. Şabalak kürmet, qoşemet bolsın. Toy kutlu bolsın. La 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 la. Sağındım koy dedin au canım mağa. Bu kördün be tavlarda mamarlağan. Sol menin ağ janımdan ağ jalını. Allah dağılından dağılağan. Men de buyla samal bolup esip ötken. Men de buyla serdem yese gitti. Men de bu yıla özünde er kun sayan. Men de bu yıla özünde men de bu yıla. Yestedin be aspandan külse. Sağan degen kılısın demen. Yıktap jatsa oyansın oyau bolsa. Kümürenden janımdı bilsin dedi. Men de boyla samal bolup esip ötken. Men de boyla nüserden esse ketken. Men de boyla özünde er kın sayan. Men de boyla özünde men de boyla. La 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 la. Rahmet. Niye degen koşumet Ardak Tağay. Men de bir ödüm balasımın koy. Kişkene koldap koyunuzlar. Bara geldim. Rahmet. Alın Ardaktağayın ruhsat bolsa aldıqa jayılğan dämnen ağız tiyip oturuñızdar. Endi mına dana kazağımız ayta degen ülkeniñ ülgüsin almasa jasqasın tälimge tañba dep. Mına jas künde baykar köptiñ kardayganda aytar köp degen kerimette kasterli kağıdamız bar. Olay bolsa ösüp kele jatkan öskeleñ urpaqqa körsetir öynegesi, berer tälim tärbiyesi bar. Kazna kevdeli kartlarımız, ağ jalıqtan alarımızdın, yani əulettin ülkenderinin ağ tilegine kulaqtırıp oturayık. Dalelhan atam, Nurjamal apam, Rizabek ağam, Aspen tete, Jamile anamızdın, əulettin ülkenderinin jılı lebiz ağ tilegine kulaqtırıp oturayık. Ak biz similda. Assalamu alaikum, kürmetli kudalar. 700'ün yerinde Sarızık'tın yerinde Muhtarxan önümüzden törünürken ornalas kudalar ornalıp bastır. Kudalıklarınız 10 yıldık köylükleriniz 100 yıldık olsun. Ne istemiz yani? Her kaşanda bala bala deyip özgün Kazak'ın balasımız iki bala bakıtı olsun, yengeri sağ olsun. Yeseneğin bekli olsun, yerin bakıtı olsun.
Elin elevli olsun, halkına kalanlı olsun. Mereyi merimde bakıttı tatlıktaksın, ne olsun? Sene de iki jakka da bir deyip. Sizlerge de bizge de iki bala bir deyip bak, aman esen jürüp. Her kaşanda sizlerdin, bizlerdin türmeni köz kıvarışımız var, aman esen jürsün. Ama ocakta kuda sizler aman esen denderiniz yav. Her kaşanda birimizde birimiz körgünde çarp etip, assalamu aleyküm deyip. Vallahi biz kedi tanımaya kalalımız kudalar, kimimizdeydi. Sonunda gel, aman da sen o kimsin deyimiz bizim. Tamam, aman esen bol deyip denderi savaş mı yetmeli, bakmasın, bak kaytap. Assalamu alaikum kudalar, kelgen kadamdarınızga ıржа болсун. Ал эми бирибиз Алтайдын күн бетинен, бирибиз терске бетинен кеп конусунатын жылы эки бала бирин бири тауып тааны буйругу менен куда болуп жатырбыз. Эми кудаларыбыз кулалыгыбыз миң жылдык болсун, күйөөбүз жылдык болсун, береке бирлик болсун, отанын ба тынчтык болсун. Мен барлыктарыңыз үйдөрүңүз болсундай жакшылык боло берсин. Ал энди алыс жоктан аргы беттен кеп осуган катышып жаткан мына кудаларга Алла Тагала ак жыбы берсин, аман келип саугайтыңыздар, жолдоруңуз болсун. Анан барлыктарыңызга тек гана ден саулык, жакшылык тилеймин. Кошулган кос балага бакыт тилеймин. Умур жаштар узак, дендери сау, мыкты азаматтар катарынан болсун. Нуржамал апа. Сиздер менен кудалар, кош келдиңиздер. Түндөрүңүз кутту болсун. Эки баламыз бакытты болсун, баянды болсун. Келген жерине балдай батып, суудай ичинсин, эки жакка тең болсун. Тек гана эки балага бакыт тилеймин. Жайып жаткан кайны мен келинимдин дастарканы даладай болсун, көңүлдөрү баладай болсун. Ар дайым күлкүдөн эзүлөр кетпей жүрсүн. Келесү достукта чилдеканада отурайык. Берекелүү мереке. Рахмет. Нуржамал апа, бир ак тилегиңизди билдиресиз ба? Кудаларга көрүнүп бир жылы лебизиңизди билдириңиз. Энди өлүттүн үлкени ак жаулыкты анамыз жетти. Ал энди кудалар келген жолдарыңызга өлүтсүн. Мына эки баламыз эки жакка бакытты болуп, эки жакты сыйлайтын ата анасын эки жактан биздерди сондай үлкөн жакшы үлгүлү келин болсун. Терезелери тең, эстери кең, түтүндөрү аслан ыштык, дендери сау болсун. Ай, барекелди бир апамызга бир кошемет көрсөтүп коюңуздар. Энди Алла кааласа Гайза келиндериңиз алтын курсактана болуп осо Нуржамал апамдын жолун берсин деген ниеттен. Ал энди ардактуу агайын, уруксат болсо мына алдыга жайылган дәмнен ауыз тийип отуруңуздар. Ал энди аналарыбыздын курметине уруксат болсо, ана сен бакыттысың деген ән жолдорун кабыл алыңыздар. Мынекей кудаларыбыздын курметине жайылган ак дастархан, мынекей казак үйдүн жалпы өзү үч түр болады ғой. Жалпы мына күнделікті қызметке арналған, одан кейін қонақтарды күтуге арналған, одан кейін жылжымалы қазақ үйде. Мінекей құдаларына осындай дүбірлі құдалық тойда дүбірлетіп қазақ үйге той жасап жатқан бүгінгі Мұхтархан ағам мен Мәрия анамызға бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Енді жалпы мына қазақ үйді кезінде білесіздер, талай ақын әнге жырға қосқан, соның ішінде мына жалпы Үйің екен, үйдің көркіші екен, Ақсарайдай көрінген, қайгысының үйі екен деп бүгінгі құдаларға осындай сый құрмет көрсеткен той иесі Мұхтархан ағам мен Мәрия анамыз бір орындарыңыздан тұрып бір билеп-билеп құдаларға бір қол бұлғап қойыңыздаршы. Той иелеріне бір қошемет болсын. Бәрекелді. Тәдем пластичный екен, күшті билейді екен сізге. Ал енді ардақтағы орныңыздан тұрып қойыңыз аға.
Kudalar karanızlar şu konaklar bugünkü toy iyesi Muhtarhan ağamen Maria tatime rahmet rahmet kanday küyde kanday sezimde tur durustap karanızlar okuyat karanızlar buna yakka da körünüp koyunuz buna jakta körmey jatırmız deyip jatır jengelerimiz kanday küyde tur apa kanday küyde tur kuanışta küyde tur koy kuanışta küyde aha kudalar kanday küyde Kuanıştı kide. Dürüst ak parangızda şu dürüst ak. Şöyle podozritelno qarastırdım sizge. Tatya qanday kide? Oy vay şarşan qılıb qalay ol. Toyda qalay şarşay da adam. Endi dürüst ak qarasangızlar qobaljıp tur şun men kişkene bir qobaljı bar da. Mına Taldıqorğan qalası özimizdin jerlesimiz Biken Rimova teatrının aktyoru boyu 2 metr asaba Kalay bugünkü kudalık toyumdu baskırad eken de kovalışıp dur. Dürüst mü dedi? Yok. Aa kovalışıp mı ya? Mağın şu sen mağın kuk adım gidiyim. Şimdi buna kovalışıp dur. Şimdi buna dana kazakımız aytad eken. Bulbul kız butaktı süymese butakka kombayt deydi. Bugün mineki toy yesi özünün nağız, yet şakın, janaşır tuskandarının basın kosup, dübürletip toy jasap jatkan bugünkü toy yerlerine bir hoşemet bolsın. Ömür degen köl eken Jüzüp jürüp ötermiz Siz bizde süp silasak Muratka sonda jetermiz Babam salgan ızgergen Kız uzatıp kız bergen Kudayınday silaytın Kuda bulduk sizdermen Hal jayıngdı oğuzkan Kıyım gezde şığızkan Koda degen mın jılda Konuğım batı uzkan Kudalarımızga bir boşemet görsek koyunuzlar Şardakta dayın Rahmet endi jana Dalil Khan ağamız aytıp jatır koy Äuletimizdin ülkeni Assalamualaikum deyip bir düğüm jurtçılıkka amandasıp koyayık deyip. Şimdi Muhtar Khan ağa osındağı barşa kuda kudağıyğa bir ağız sözben bir kösülüp tırıp Assalamualaikum deyip bir bar dausıñızben bir aydalap deyip jibermiş jala. Assalamualaikum kudalar hoş geldiniz. Jo ana Assalamualaikum kudalar deyip aytpay koyuñız. Prosto Assalamualaikum deyip bir arkanı kenge jayıp bir amandasıñız aga. Assalamualaikum. Oh. Ya geldi. Zırlatıp ayıkın aytıp jotaların. Men bugün o sözünden otalamın. Ağamız assalamualaikum de bana bir türlü karadındır. Şota veren. Şimdi ağamız assalamualaikum de babamıza ısıp jatır. Oy. Vağalaikum bolsın. Şe. Şapalağın de bir ağamızda bir başı emek gönder. Assalamualaikum. Dere geldi. Al şimdi. Toydun jaksı ötü ağa kimge baylanstı? Ау? Ой, шіркіні май. Ағамды кір аға дей? Бүкіл артпашылық маған артып қойған қой, асабаға байланысты деп. Енді ағамына шындықты айтайын, жалпы тойдың жақсы өтуі 60% маған байланысты. Қалған 30-40% сіздерге және бүгінгі мына тойға келген ниеттің, тойшыл қауымның ниет пейіліне байланысты. Сондықтан бүгінгі тойымызды жақсы қылып өткереміз бардақ тағайын. Енді мына сол қолды жоғары көтеріңіздер, сол қол жоғары көтеріңіздер, мықтап тұрып жұмыңыздар. Енді бұл сол қолда жаман ой, жаман проблема, жаман энергетика, кредит деген ой деп есептеңіздер, кредит. Енді осы бүкіл жаманшылық өзімен кетсін деп жерге лақтырып, лақтырып жіберіңіздер, лақтырып. Мәрия тәтем кредит көп қой деймін, аяқты лақтырып атыр кредит көп деймін. Ал енді оң қолды жоғары көтеріңіздер, мықтап тұрып жұмыңыздар. Бұл оң қолда Бақыт, шаттық, махаббат, денсаулық, зор байлық, бүкіл жақсылық бар деп бүгінгі мына асқартаудай Мұхтархан әкеміз бен анамызға бүкіл жақсылықты тілеп, музыканың ырғағымен бірге лақтырайықшы. Бір, екі, үш, шап! Ағам қабылдап алып атыр кәдімгі, давай, давай, аға! Бәрекелді, рахмет! Ағамның көңілінен алдым. Сіздер лақтырып отсаңыздар, бүксім мына аяқтан бүйтіп ағылып отыр кәдімгі. Қазақтың мұнайын сорып отқан сияқты көрінеді. Бәрекелді, рахмет енді. Тойымыздың соңына дейін дәл осындай жақсы көңіл күймен өткерейік.
Al endi ruxsat bolsa, kelesi ak tilegimizde etiketkası alınbagan jaña kudalarımızdın äwlettin ülkendirinen bastasak dep otur. Endi atın atap süm tüstemey jaña kudalarımız men äwlettin ülkenimin degen ülkendir ak sakaldarımız kazna gevdeli karttarımız kaneki 5-6 adamdan söyleseñizder äwlettin ülkendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Al hurmetli kudalar. Mınav mine kuttu mekan törlerimizge gelip mine çaykasıp dem tatıp oturmuz. Os kudalığımız endi bärimiz aytamız go endi 1000 yıllık bolsun. Köptün birewini kimimiz birewini tilegi kabul bolsa sol melkim jalgasıp 1000 yıllık kuda bolatın çıkarmız. Endi onu Allah Tağala uzağından süyündürsün. Mine peyillerimizge rahmet. Gelip ana joldan da kutup alıp kişkenen havuzdun keber sigarını basıp aktı. Dan demetip söyütüp jatırmız mine. Mana hürmetlerimizge ülken rahmet. Ağdastı kancay karşı alıp atırsızlar. Hän men jir men küymen degendey Kubay Tağala sol jaqsılıq quwanış hän jir küydön ajırmasın. Hani eki balamız endi ustaşkan koldar mängirik bolup baqıtlı bolsun. Sonun eki jağımızda körüwge Allah näsip kılsın. Solar ösüp önsün. Solar ösüp önüp osı şaŋgaraqtı körköysün. Kelini jaqsını kerege saltın degen endi. Balamız sonday bilimdi jaqsı osı kerege altınday bolup osı ösüp önüwge Allah näsip kılsın. Men atım Asılbek. Mına kuda balanın akesin menen neminemin bajamın. Bir kişinin kızını alıp oturmuş. Odan da endi jaqındığımız ar jağına aytıp berse köp kudalık jaqındığımız var, başkalar jaqındığımız var sonday. Birge jürgen, bir avulda, bir jerde öskön sonday tuustay bolup ketken adamlarımız go endi. Endi eki jaqqa da Allah Tağala bolsun, den sağlık bersin. Janağa kudanın atını unutup kaldım. Muhtar Khan, o aynalayın mine eliñe rahmet kütüp alıp jatırsın. Kelin kudağı rahmet senderge. Osı balalarının kızığını görüp Allah Tağala solarga den sağlık bolsun, ösüp önsün. Burunğular aytadı denel bir adamdı körgende onun jaqsılığını aytdı. Ay nege deydi eken qoy? Nege degende jaqsılıqtın qadamı uzaq, barar yer alıs. Al aramnın adımı qısqa barar yeri joq deydi eken. Jaqsılıqtın jolu awır. Quduqtan suudu tartıp alğanday. Jamandıq opoñay. Çelektegi suudu töge salğanday. Telini bar adamnın bir gözü görüp bir gözü körmeu kerek deydi eken. Bir kulağı eşitip bir kulağı eşitmeu kerek deydi eken. Adamnın akıl sözünde, nuru közünde oylanıp söylesen opuk jemeysin deydi. Al endi ayel ömürdün özögümün kure tämiri deydi. Ayel jaqsı bolsa tört kıbılan ten karaktarım. Sol üşin her kaysın otbasın aman denderin sağ bolsun. Ayelderin aşık jarkın jaqsı bolup jüre bersin. Çakırganda kelmeytin ayelden jumsaganda barmaytın balatı bat deydi. Айтқаныңды жасайтын әйелден, айтпасаң да жасайтын дана туады дейді. Текті жерден қыз алсаң, иіліп жүріп қызмет қылады дейді. Тексіз жерден қыз алсаң, бала туған міндет қылады дейді. Жақсы жерге қыз берсең, сыйлай-сыйлай сұлтан қылады дейді. Жаман жерге қыз берсең, ұра-ұра ұлтан қылады дейді. Құдай сондайдан сақтасын, осы сыйластық болсын. Екі жақта ол жас бала балаларымыз, сіздердің де күйеу, бізге күйеу бала болған жас бала. Соған жаңа ақыл керек, кеңес керек, тәрбие керек. Osı otbasın terbiyesi. Sol arkılı körköyüp, örkündü bölsüp, osı yeğilimiz aman cırtımız tınış bolıp, osı oturganların otbaslarında sonunda kuvanış çalgası versin. Kuvanıştan kuvanışka cete birek, kuvanışlı köbeyse köbeyetken atarımızın, kazakın sözü var koy, sol köbeye versin, sol kuvanıştan Allah Tağala ayırmasın. Şunda kadarına rahmet. Ан құрметті көпшілік, мына Құдай қосқан құда болады, пайғамбар қосқан дос болады деді. Құдай қосты, құда болсыздар, құдаларың мың жылды құтты болсын. Мен Құданың құдасымын. Құданың құдасы құйқын сорпасы деген. Бағанадан бері қарай шындығында тілек ниеттеріңіз жақсы екен, алдыдан күтіп алып мінекей алты ғана тақ үйдің ішінде отырмыз. Рахмет. Kudalarımız kutlu olsun, mıncıldık olsun. Bana üç kayıp var deydi o. Neke kayıp, lider kayıp, nesip kayıp deydi ekin. Bu üçünün tüylüsü, çanda bir gezi deydi ekin.
Misal mına neke kayıt dediğimiz mına iki bala birin bir körmügün bas kosup oturmuş. Didar kayıt dediğimiz özlerimiz körmemiş yok mu? Tonguş bas kosup oturmuş. Yani nesip kayımız mına demderimiz tatip oturmuş. Bu üç kayıtın bas kosu uçanda gezi git. Deydikim mi neki? Cahsa. Aman sağ olunuzlar. Kuda men kuda mıng yıldık balı üçün ülkendir silip olu gürük. Ülken birin bir kürmette uygarıp. Ülken kürmette birbirini silese kişi kayda bırakı ol. Bala. Balan terbiyeli balsa bala. Dalanı kişkeni boğanın bana ulda, kızda, jas balılar kişkente yekin. Onu terbiyeli yapacaksa adam bu balılarınız özlerinizde. Bunlar özlerinizde sübüngün canekesidir. Bu güsülerde sübüngün tertipte adamlar mı ne? Biz de kura babatımız. Eki jasqa olsun, eki balanın yolun besin. Özübün kogörüp köktesin. Tek jaksılıkta mınan da kasiyet taktas tırkanızda koy bas kosudu nesip etsin. Kündörümüz köngül de her bir isteriniz önümde. Aman sağ, denderiniz sağ olsun. Kurumet kudalar, kurumetlerinizde rahmet. Kuda mıncıldık, yüzyıldık begin değil. Mıncıldık kuda bulduk. Kudan giyince kudalımız budan da jaksı olsun. Kuallarımızın şangırağı büyük olsun. Yenileri sağ olsun. Yel alkağın, yel azamet olsun. Kudan giyince jene jaksı kuda bulup, jaksı kimden için bulalım. Kıntımakta kudayın berekemiz versin. Kıntımaktan ırsı uzayt deydi. Bərimiz kıntımakta olsa ırsımız uzat. Rahmet. Assalamu alaikum köpçülük barlıqlarınızğa Allah'ın nuru bolsun. Qurbetli qudalar, mına jayılğan tastarqandarınız qutlu bolsun. Her iki jaq aman bulayıq. Eki jaqtın mıñ jıldıq quda boluwı eki balanın baqıtlı bolğanı. Eki bala baqıtlı bolsa qudalar da baqıtlı boladı. Sonduq şin eki jaqta erde tärbiyalap adam qıp qatarğa qosu mindetimiz. Köpçülüktin batası bolsun. Osınday jaqsılıq barlıqlarınızğa jalğasa bersin. Ya kudalar, assalamu aleyküm. Eki bala baktı, şangarak büyük, keleşek nurlu olsun. Assalamu aleyküm, kurmetli kudalar. Cesabatkan toyların kutlu olsun. Buyurun sizlerine biz kuda bulduk. Kudalığımız mıñ jıldık, küyümüz jıl jıldık bolsun. Endi sizlerden bizge silasuudan başka jol jok. Eki bala bakıtlı bolsun, şangarağı biyik, bosagası berik. Eldin eleulüsü, kalıktın kalaulüsü bol. Öz ten kurbusun aldı bolsun. Barlıktanız bolsun, day toy bolsun, toy jugustu bolsun. Barlıktanızın denderiniz sağ bolun tileyim. Kol koy yine ağa ümetkin kendilerim. Gelesiniz bir kere. Al mikrofonu verin. Bergelde ne degen söz saptal, mına bäygege şabalmagan attan bel çıkkan tay artak, äңгіме айта алмаган карттан тил чыккан бал артык деп жатабыз. Мына өсүп келе жаткан өскөлөң урпакка осындай берер тәлим тәрбиеси бар. Асқар Таудай әкелерimiz аман болсун деп бир худаларыбыздын үлкенине бир кошемет көрсөтүп койдуңуздар. Рахмет энди ардактагай мына Аристотельдин айткан сөзү бар экен го жалпы. Адам өмүр сүрүү үчүн тамак жейт, бирок тамак жеу үчүн өмүр сүрмейт дейди. Яғни ол мен қызды дүниеге алып келгеннен кейін олды ұяға қыздымды қияға қондырсам деп өмір сүретін әкелеріміз бен аналарымыздың өмір жасы ұзақ болсын. Ата-ананың арманы ол қызының көктеуі, тәрбиелеп қорғаны, арманына беттеуі, қамшы сапты ғұмырда уайым қайғы шекпеуі деп жатамыз. Енді рұқсат болса ортаға осы бүгінгі дүбірлі тойымыздың өтіп жатқандығы бірінші бір алла болса, одан кейін осы қос ғашығымыз, керегеміз кең, тереземіз тең деп қосылған 21-ші ғасырдың қыз жібегімен төлегені Ардақ пен Ғазиза қызымызды орнымыздан тұрып бір шапалақты ұрып бір жастарымызды ортаға бір алдырып алайық деп отырмын Ардақ тағай. Ал қошеметтеріңіз болсын жастарымызға. Тәмен байлығын ала келсін. Рахмет.
Sizler ol joldas, kız joldas dep. Kışta turdu kadimgidey bitti. Artlarından yeri. Qolğa qondurğan aqqısın qutlu bolsın. Qolıñdı köterip barşasına men üylendim deş bir. Üylendim dep bir quwanıp. Qazırğı taŋda üylenu de öjü şım baqıt. Mına burın dana qazağımız aytışadı qo üylenu oŋay, üy bolu qıyın dep. Qazır endi üylenu de kişkene sal qıyında bolıp ketti. Ya al endi bir qolıñdı köterip. Men üylendim. Yey! Oktarkan ağa? Oy, kadimde oylanıp ketken koy. Oylanıp otur, men ar jağından tüsünüp otur. Endi Aliyimdi kutu ornına kondurup, üylendirip, toyın jasap bersem dep oylanıp otursın ağa ya. Odan keyin ata-ananın özü nesi bitedi. Au! Ойпа мәхта үлек туған күн болып жатыр. Здравствуйте деген. Бәрекелді. Рахмет енді ардақты ағайын қосқашығымызды ортаға шақырған себебім жалпы мына 21-ші ғасырдың Қызжібегі мен Төлегені деп жатырмын ғой. Енді мына Қызжібек пен Төлегеннің қасында кезінде екеуін татуластырып үйленуіне себепкер болған Шеге деген бір жігіт болған білесіздер ғой. Енді мен де тойларын басқарып жатқан мен де жалпы бір шегемін деп ойлаймын. Енді мен бір шегенің ариясын айтып берейін. Эй деп кішкен сос келе жатқан кезде, үй деп қолдап жіберіңіздерші, қазір бір күшті қызық болады қазір. Ал олай болса кеттік. Отыдайын таранған, сұңқарыдайын сыланған, сұлу ғазиза бар мекен, құлап түскен қос жылан, қолаң шашың иықта, мойында бір мін бар мекен, қасы көзі қиылып, қудай мойның иіліп, ақ маңдайлы ақ шабет, жүрекке салмас қалай үр, ақ сабағың үзілген, тісің бір өр тізілген, бейне біретін қар мекен, атарылтып тон тозып, алтай жүріп ел кезіп, келіп тұрған алыстан. Ардақтайын мырзаның ей, арманы сірә бар мекен. Бәрекелді, рахмет енді алараке. Қолыңа қондырған ақ құсың құтты болсын. Осы мен былтыр бір Алматыда той басқарып жатырым. Сонда мына бір 110 жасқа кеп келген апамыздың бір келіп маған берген батасы бар еді. Балам үйлендің ба дейді. Жоқ апа, кішкене 30-ға таяп қалдым, әлі бойдақпын десем, сен үйленіп ал, үйленгеннен кейін сен байып кетесің дейді. Ойбай апа, ол қалай десем, себебі қазақта жақсы сөз бар дейді. Ер жігіттің қолына құсы қонбай, іс оңалмас деген. Олай болса, ардақ бауырым, қолыңа ақ құсыңды, бақ құсыңды қондырып отырсын. Бүгіннен бастап ты будешь миллионером. Бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Рахмет енді мына қазақта не бір ақын бар, қазақта не бір дарын бар. Ардақ, сенде арман жоқ, себебі сенің жаныңда ғазизадай сұлу ару бар. Ғазиза, сенде қарап қой кішкене. Байқап қарасаң, маңдайға біткен бес батпандық бағың бар. Екеуің енді қосылып, махаббат атты шырақтың жалауын бірге қағыңдар, алауын бірге жағыңдар. Тек бақытты болыңдар деп бір жастарымызға бір қошемет көрсетпеңіздер. Бәрекелді. Рахмет енді келін, келінді қызметіңе кірсе бер, сен де өзің отан тұрды деп. Бәрекелді, жастарымызға бір қошемет көрсетіп қойдыңдар. Бәрекелді, рахмет енді рұқсат болса ардақты ағайын, келесі ақ тілегімізді әулетіміздің сарсүйық құдағиларының ақ тілегіне құлақ түрейік. Дәулет құда, Дәрияш құдағи және де Әлия құдағиымыздың жылы лебіз ақ тілегіне құлақ түріп отырайық. Ал Дәулет құда, бой көрсетіп қойыңыз, ақ кісіне. Ассаламу алейкум құдалар, келген қадамдарыңызға гүл бітсін. Ал құда, мына балалар бақытты болсын, көтерген шаңырағы биік болсын, халқымызға елеулі, елімізге елеулі бір мақты азамат болуды Алла тағала нәсіп етсін. Барлықтарымызда осындай жақсылыққа жетіп, аман есен жүре өтіріңіз тілейміз. Ал енді болсын. Ал құдалар, төрлеріңіз құтты болсын. Мен қыз беріп отырмын. Сіздер сияқты жақсы жерге келіп отыр. Біздің құдаларымыз өте керемет кісілер. 12 жылдай асты мен қызым осы үйде жүргеніне. Өзіміз туыстай болып қалдық. Не дейін енді? Сол туыстай болып араласып, бас қосып
tek kana jasılıkta kizdesip jüreyiniz. Бәрекелді рахмет. Енді мына жалпы үйге барған кезде той қалай өтті деген кезде аса өз сөйлей береді екен, өз әнін айта береді екен демеңіздер. Енді ән айтам деушілеріңіз болса, мен бір бала ән айтайыншы десеңіздер рұқсат. Енді Құданың құдасы Құнанқойдың сорпасы деп жатамыз. Құдаларымызға бір әу деп ән шырқаймыз ба? Биге бармыз дейді. Бәрекелді ан. О, дәулет Құда міне. Ал Құда. Bir toy zirdeğin ayet bin kümüt duvarlar. Kıytara talla parla gülün aydalısın. Anın torra ve jastığı şağın iskalısın. Üzgü toydu toylamazsan toylama. İki jastın bakıt toyu toylanısın. Özgü toydu toylamazsan toylama. İki jastın bakıt toyu toylanısın. Nazgül'dün atası koyu. Bərekeldi. Devlet kudamız bərekeldi. Ne degen davuz, ne degen diapazon. Қазағаның қасиеттеп санайтын, атқан таңды қуанышқа балайтын дәулет құдамыз дүбірлі тойда ән шырқағанда осындағы отырған ағайын дәулет құдамызға қалай ғана шапалақты соқпай қанатын деп бір қошемет болды. Бәрекелді. Дәулет ағам шабыттанып жүрді, мен тағды жұп болсын деп жатыр ғой деймін мына кісі кәдімгідей. Сұраймыз ба құдамыздан бір құдалардың құрметіне бір жұп болсын аға. Оп, бәрекелді. Орнынан тұрып өрініп кішкене. Ал енді жалпы сіздердің де бір ән айтқыларыңыз келіп отырған сияқты. Қазір енді былай жасайықшы. Мына Мария апамнан бастап былай бір несіздер, мына жерден бастап бүйтіп Дәулет аға жақ бір топсыздар. Қазір ән айтылып келе жатады. Тоқтап қалған кезде ары қарай жалғастырып кету керексіздер. Сіздер бірінші қосылмайсыздар. Бірінші Мария тәтем жақтан бастаймыз. Бүйтіп ана жаққа дейін ғой, короче. Түсіндірмей атырмын ба? Түсіндіріп отырсыз ба? Ау. А, болды. Аха, ал олай болса кеттік. Бірінші ән кетті. Тоқтап қалған кезде ары қарай жалғастырып кетесіздер. Мына жаққа бар, апам біз жүрген мына жақта соғын. Бәрекелді. Бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Ал енді мына топ қалай айтты? Апа, қаншаға бағалайсыз? Қанша? Ау, апа қанша? 5. 5 дейді бәрекелді. Рахмет. Ал енді кезек сіздерде. Сіздерді көрейік. Қалай айтады екенсіздер? Ал дайынсыздар ма? Мұхтар қадағанның тобы, маэстро жібер. Аға дайынсыз ба? Абам қатты ойлап кетті. Алса қыз дедім бір кезде, шашына бантик байлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіңе көз тастап ойлаған. Өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіңе көз тастап ойлаған. Апаларым ғана айтып жатыр ғой, ағаларым дауысы естілмей жүрді. Ойбай, өлдірсің ай, бәрекелді қошемет көрсетіп қойыңыздар.
Kudanın bazası koya, kançaga bağalaysız. Mına jak Katar'dan. On bosa bolat. Niye degen keng jürekti kişi mına? Apam bes berip jatır, mına kişi on ba aldı bes ba? On. Oy aga kazır odun balastır koy. Jeñilu degen jeñistiñ algı, jeñistiñ anası jeñilu emes pe, jeñilip qalsa jaray, jeñilik Kudalardan. Oy şirkinim ay ya, barakende. Kudamızdıñ bajasına bir qoşemet körsetip qoyıñızdar. Esep 10'da 5, dayınsızdar ma tağı da bir ən bolsın, maestro jiber al kettik. Mariyat etem jaq. Endi erekşelenip aytaqış bir. Qoldı qoterip ayqaylap turıp. Kudalıq berip bolsın de. Hoppa. Kutır. Sizler şapalak ve şabıt verip oturunuzlar mına jaqqa. Hoppa. Kürülgendey kara şaşın, örülgendey senin nurlu didarından. Künün gözü kürüngendey. Бәрекелді. Апа, өзіңізден сұрайықшы. Мына жаққа да айтып жатыр. Құдалар бір қайтып қызыл өріп деп қойыңызшы, ба жоқ? Ба жоқ. Қызыл өріп. Кішкене айтсаңызшы, қызыл өріп деп қызыл өріп деп жатыр. Қызыл өріп, қызыл өріп. Ойбай, өргізіп қалды дейді. Құдай сақтасын, үзілмесін атыр. Бәрек. Өзіп отқан мәриет әде. Басқаша айтып отыр. Апа, қаншаға бағалайсыз? 5. 5. 5'ten başka sen bilesin baba 10 desen işte ya. 10 demiş, 10 demiş. Ya 10 demiş 5. Aytkandan aytmaydı kendin aksi. 5 deydi berekeldi. Al. Muhtar kan ağam jak dayınsızlar mı? Al kettik maestro jiber. Hoppa. Orından turup bir kudan ağa bir ey de. Kelbetiñe tam sana. Jıldızmısın aymısın. Öyle. Сүйдім сені жаным мен, шырылайсың бал тәтті. Сайлаймын жолы сарай, сайлаймын жолы Ay berekeli hoşumet görsetip koyunuzlar. Hadi hemen. Şimdi beni de baskacaktı. Üç apam kıştı aydı odur da kedim gideyim. Keşi yutuğuna bir hoşumet görsetip koyunuzlar şapalarımızla. Berekeli dostlar analarımız aman bolsun endi. O, o apam tağıdı baskanı aydı jatırım bunda. Apa, ma, a, uy be, mına jaktı kançaga bakalayız? Beş. Beş. Ой, дешіңіз. Ой, жоқ, аға, апа бүйту керек, ол үшін бажадан сұрау керек, бажадан сұраймыз. Бажаке, қаншаға бағалайсыз? 20. Қанша сұрап жүрсіз? Сол сұрағаныңызды бердік. Апа, қанша сұрап жатсыз дейді? Қанша дейді? О, маған, құдағи бағаны түсіру керек дейді, құда не істейсіз? Басқа төрешілер айсын оны. Bu kişiye salsan üç de pay deyin deyip durma bu kişiye Kudavi. Kudavi kança bakalayız? Sındırmanız. Topırdık değil de? Vaa bu küştü. 10 berekeldi. Bir sırasa 10 bergen olsun da bir kudalarımızga bir koşumet olsun. Şimdi ona katkılığı jangaktın dänegnen baykalar, jaksılığı adamnın peylinden baykalar deyip jatamız. Olsun dağı kudamızdın bajasına, keng peyildi bajasına bir hoşumet kursetip koyunuzlar. Şağdatta da. Mağalaysın kudalar. Mına jayılgında stakandarımızda rahmet. Şimdi kudabı olup, barlık jaksı tileklerin bari ülkendere aytılıp atır. Onu kaytalağı oturumun olum jok. Ballarımız bakıttı bolsun. Barlıktarınız, bastarınız aman, denderiniz sağ olsun. Tek olsun da jaksılıkta jüzdesek, silasayık. Bastarınız aman, denderiniz sağ olsun.
Assalamu alaikum. Kudalar. Bugün bile kengendim bastap. Atçap durum. Dastarkandarımız buna ordu'da kütü otursular. Rahmet. Osunday mängi. Çaksılık kola versin bastarımızda. Kündörümüz köngüldü bolsun joğarda. Atalarımız, ağalarımız, ülkendördüm. Bärimiz jaksılığa ayıp jatır. Sol tilek Allah'ın kulağına şalınsın. Tilegimiz kabul bolsun. Eki jasımız, eki kişkentayımız baktı bolsun. Jaksı günler aldı da bolsun dep. Mana barlıklarınızga biyiktik retinde men bir kıska nuska bir ән орындап берем. Мына кезде Нұргүзәтте мен айттым. Жазылған әні Алатау деген биік. Әні соңын орындап берейін. Жақсан қысқа болады ғой. Алып тулған байсалда манаураған Алатау қыз бейнелау көркіңда алаулаған Алатау манаураған Алатау алаулаған Алатау шыңыңа көз жетпес өзіңе тау жетпес басыңнан қар кетпес өзіңе сөз жетпес өмірің нұрлы көңілің жырлы жадыра жайдарлым даңқың борасхан бақыт нұр шашқан атыңнан айналдым атыңнан айналдым деп жақсан қысқа Бәрекелді бір құдамызға бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Не деген дауыс, не деген диапазон. Аға міне келіңіз. Ағамызға бір сый құрмет болсын, құдамызға. Рахмет. Енді өзіміздің жерлесіміз Кербұлақ ауданы Доланалы ауылынан шыққан мінекей орындаушысы Нұрғали Нүсіпжанов атамыз. Осы Кербұлақ ауданының тумасының әнін айтып отырған құдамызға бір ілтипат қошемет болсын ардақты ағайын. Ал апаларымыз жаңа құда-құдағыларымыздан кәнеке үлкендеріңіз бастап үш төрт адам ақ тілектеріңізді білдірсеңіздер. Мархабат. Сіздердің өмір жасы ұзақ болсын, көлдей көңілдеріңізге рахмет. Той той қылашсын, тойдан кенде қылмасын, құда деген мың жылдық, күйеу деген жүз жылдық. Сый сияпаттарыңызға, қарсы алғандарыңызға рахмет. Olar, kurmetli kudalar. Sizler menen düzdöskönümüzge kuanıştımız. Allah'ın arkasında jana mina eki kişkentay balamızdın arkasında sizler menen düzdösüp oturmuz. Birinci Allah'a sansız şükürlük mine. Osunda elimizge, jerimizge kelip eki elden kelgen осы екі елді бас қостырып отырған, біріктіріп отырған, бір дастарқаннан дәм таттырып отырған Аллаға сансыз шүкірлік айтамыз. Өнегейін екі балаға сансыз шүкірлік айтамыз. Осы екі балапанымыз аман болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Құдалар сіздерге үлкен рахмет, үлкен бастарыңызды иіп, ақ дастарқандарыңызды жайып, алдыдан шығып, құрметтеп, қошеметтеп әкеп жасыздар. Енді бұл Құданың бір-біріне тартатын сыйы. Алла осы сыйымыздан ажыратпасын, осы береке бірлігімізден ажыратпасын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, балаларымыз осы бақытты заманда өмір сүрсін. Тек қана тыныштық болсын, жақсылық болсын. Дастарқандарыңыз әрқашан жақсылыққа жайылсын. Екі бала бақытты болсын, жиен қызым қазидің келген жеріне бақыт ала келсін. Екі жаққа ынтымақ берсін, бейіл берекет берсін, тіл көзінен, жаманның көзінен саптасын. Амандық беріп, екеуі күлдей жайнап бақытты өмір сүрсін. Сіздердің көлдей дастарқандарыңызға, осы құрметтеріңізге рахмет. Кіші барлықтарыңыз мына тойға келген. Қойшыл қауым бәрттарыңызға рахмет. Мына құдалар, мына дастарқан жайған дастарқандарыңыз әрқашан осындай жақсылықтан кетпесін. Екі балаңыз бақытты болсын.
bizden kızımızdan artı bizge kut bolsun, aldı sizge kut bolsun. Balalarınız bakıttı bolsun, her kaşan. Barlıktarınızdan üylerimiz dostum da toy bolup, her kaşan kuanışta cüzdese bilik. Çanaklar. Kudalığımız mın yıllık bolsun. Allah'ın kalabı men, sizler men kuda bolup, ağızlarınızda kep jatkan jayımız var. Kolday köngüldörüñizge rahmet. Ek balamız bakıttı bolsun. Kişkentay gana kazizamız. Biz kişkentay eken dep jürsek kalay yer jetken bilmey de kalıptık. Bilmegen jeri bolsa kudagı özüñiz tärbiyelep, erkeligin keşirip kuda. Balamızdıñ aldagı tağdır sizlerdiñ koldarıñızda. Tek gana jaksılık bolsun. Küyew balamız bizge bakıt akesin. Kızlarımız sizge, sizlerge bakıt akesin. Осы екі жаққа екеу алтын көпір болсын. Тек қана жақсылық болсын. Құдалығымыз мың жылдық болсын. Айбар. Олай болса, құдаларымыздан биллахи әумин деп ас қайырып, баршамыз сыртқа би алаңына шығып, одан кейін екінші ақ дастарханымызға жайғасатын боламыз. Ал құдаларымыздан әумин. Ал қалайық дайындан. Koldarındı cayındar. İklaska layık. Bata bir cayım var. Ya kulağım ondasın. Eş şemendik olmasın. Canga cayılı zaman bolsun. Yer yurtumuz aman bolsun. Muhammed'in ümmetleri Allah altında adal bolsun. Allah sana nurun töksün. Caksılığın burun töksün. Gönül diyorum carık bolsun. Doğan işka karık bolsun. Aspanların aşık bolsun. Düşmanların kaşık bolsun. Eki balamızdın çangarak büyük bolsun. Boşakası berik bolsun. Dastakandarı tok bolsun. Uyayın kayıksı çok bolsun. Ösü bönü börkündöp, urpakları kök bolsun. Amin Allah. Amin Allah Ekber. Berkeli'den degende antraktı antraktı. Birinci dosttan kim boladı? Antraktı de barışamız sırtka bir alanda çıkardı. Kudakudakiler. Bugün ne kuday bolsun sizler men kuda boldum. Ane bugün sizler biz jaqqa bardıñızlar. Bugün mineki Taldıqorğan qalası. Sarözek aulı. Sarözek aulının törine kuda bolup kelip oturğan jayımız bar. Endi bizde quralaqan kelgemiz joq. Qazizamızın tösek ornına ala kelgemiz. Sonu sizlerge ötküzip beruge tabıs etip ruxsat bolsa. Енді мына үлкен кісілер ашсын алды мен ана кілемді. Ашыңыздар. Сіздерге көрсетіп көрсетіп беремін мына тамақтарды. Ah, bir gün yarattı. Bir sefer bakayım. Bir gün yarattı. Anayın.
700 000 теңгеге заказ беріп қойдым. Мына енді сіздерге үлкен кішілеріңіз бар киттер. Құдағы мен құданың шапаны, ішінде көйлегі бар, ана құдағы істі, мына құданың бір. Қалысы бар ішінде. Қалғандар мінекей. Костюм. Тағы да костюм. Мынау біреу сүнікі. Мынау біреу сүнікі көйлегі мен. Мынау тағы костюм ішінде десі бар. Мынау шапан көйлегі мен. Özlerimiz yani kim gibi restir onu özlerimiz bile restir. Benim gibi. Buna bugün apasının silik var ki kudam ya kudariga. Atas. Oğlum özlerin kaydı. Almaya kalan sizler bu saydığınızlar. Bizden kına yok. Мына үлкен құдағыңыздың сыйлығы бар екен құдағы екеуіңізге. Үлкен құдағы Barışa, Kuda Kudakilerimiz, ağalarımız, kaneki ortada bilge gelinizdir. Bugün kuvamış, bugün toy, kaneki. Al, gönül direk. Al, kudalar, kudabalılar, kudaşalar gelinizdir. Ortada. Ortada.
bölümün bastığa ruhsat edinizdir. Bunu dayım aldığa jayılgan dörmeyen ağız deyip oturunuzdur. Al en ruhsat bolsa, 2-ci ahta starkanımızdan kerimettey ağ tiregin bildiru uşan kudalar ujaktan kaneke bastayık. 3-4 adam, 5-6 adam söyleyinizdir, keliğinizdir. Ülkenderimiz kim oranlarınızdan tırp koysanızdır. Al kaneke. Hürmetli kudalar. Çaygandas arkadaşlarımız hem zorunda yaşlılıkla koyu jayılsın. 2 balamız vaxtı olsun. Yerimizin kegen yeri vaxtı olsun. Toydu koyu jayılsın. Rahmet. Assalamu alaikum. Hürmetli kudalar. Çaygandas arkadaşlarımız yaşlılıkla jayılsın. Kelinleriniz kutlu olsun. Ben özüm buna Jaŋa Nurdun kudası bolam. Atım Mälnur boladı. Kelinlerim kutlu bolsun. Mına jaygan dastarkandarın jakşılıkka jayılsın. Mına kuyu 1000 jıldık kuda 100 jıldık bolsun. 1000 jıldık kuda 100 jıldık kuyu bolsun. Her daim osunday jakşılıkla dastarkandarın jakşılıkka jayılsın. Dendiriniz soy bolsun. Rahmet sizlere. Assalamu alaikum gökçülük. Ma toylarımız kutlu olsun. Kudalarımıza kelinlerimiz kutlu olsun. Mına iki bala bakıttı olsun. Başka niyetliyiz. Osı yerlerden aytkan, ülkemizlerden berilgen batalar kabul olsun. İki balamız mängilik bakıttı. Otbaslar aman. Ülgülü bir otbası olsun. Assalamu alaikum. Hürmetli kudalar. Jaygan aktastarkandarınız berekege jayılsın. İlayım osunday jaksılıklar bola versin. Kızımızdan kelgen yerinde bakıttı bolsun. Tek jaksılıklar da osunday toylar da bas kosayık. Kızday batır adam jok koy. Barlıktarımızda bir dastarkanga bas kosturdu batır. Osunday köngüldü günde najıratpasın. Tek jaksılıklar menen jüzdesetinge nasip kısın Allah. Assalamu alaikum. Toyga kelgen barlık ulkön kişi sizlerge Allah'ın selamı bolsun. Yani osu ağ dastarkanımızda bas kosu oturgan ulkön kişi barlıktarınızga bastarınızga amandık bolsun. Yani osu sizlermen bizlerdi, bizlermen sizlerdi osunda жүздөстүрүп болсо ак дастарканда кездештирип отурган адам ажысынбай дуппагымыз дейди болсо артыбыздагы эрге 7-чи урпактарыбыз миң жасасын. Алардын мына башына тиккен отоо анын уугу бийек шаңырагы бийек болсо касы берик кадамдары сатты махабаттары татты бол келешектеги келешекте кемелди бир отбасы болуп чыксын. Бардыктарыңыздар ауырмаңыздар. Сиздерге ден саулык болсун. Kaşan dostay jaksılıkta jüzdöşürük. Kudalarımız, kudalarımız kutlu bolsun. Berekelde aytılgan ak tilekleriniz kabul bolsun. Al endi mына jaktan bir eki kos jeŋgemiz söylese, kaneki jılı diyebiz ak tilekterimizde. Жайылган дастарканыңызга рахмет, тилдериңизге отургандарыңызга миң-миң рахмет. Мына күйөө бала кызыбыз бакыттуу болсун, чагараттары бийик болсун, босагалары берик болсун. Кызгандарыңызга мен жазам. Кызылдагы кызына. Ошондой болсун. Сахалмен мен сен берген Касымхан кудамыздын орындауында Казактын кейли домбырасы менен кереметтей бир асеменди. Кабыл алыңыздар, кудамызга бир кошемет көрсөтүп коюңуздар ардакта дайын. Аны өкүлө домбыра менен. Той гой, тойдун үлкөндү, кичиси де баары бир той. Сол үчүн энди кичкене аз болсо бир эки ауыз айтып берейин. Эп баракат. Үйдө дүние карап турсаң шолак экен адамдар бир-бирине конак экен бул бүлөн
Mangın eme tatiday Oso turgan bir günüm ay Jek jattar Koldan gelsin Sıylasın öp Kazıgıp bul jalganın Solak eken bulbulim Man günümü tatiday Oso turgan bir günüm ay Jalgan ekin körgönüm Arman ekin körmögim ay Serinin serinigi yerde kalar Akkudun salgan eni külde kalar bulbulim Man günümü tatiday Oso turgan bir günüm ay Jel jattar tirşilikte sıylasın öp Kadirli altın basta jerde kalar bulbulim Man günümü tatiday Oso turgan bir günüm ay Jalgan ekin körgönüm arman ekin körmögim ay Enin jaksa en salçay bakşadagı bulbulim ay Jegitke ölüm dünür hünür dünür Şan jiri körbü şapsa ürşü dönür bulbulim Man günümü tatiday Oso turgan bir günüm ay Jigitler bul jalganda sıylasın öp Çırağın bongun jangan bir gün sönür bulbulim Man günümü tatiday Oso turgan bir günüm ay Jalgan ekin körgönüm Arman ekin körmögim ay Enin jaksa en salçay Akşadagı bulbulim ay Berekeli atalarımız maqtauğa bolsa layık, biz bugün maqtanayık, jarısa layık. Önerdin abroyun asqaqtatkan, sonun içinde kulalığımız jaksı ötsün degen niyetpen, domramen ən çıqağan Qasımxan qudamızğa bir ayamay qol soq qoyaq, qardaqta dayı. Berekeli atamız aytqan öleñde serinin serligi elde qalar, aqqudun armananı köldü qalar dep şırqap jatır. Endi mına serinin serligi elde qalar, aqqudun armananı köldü qalar, ağayın azğan ömür oynada köl, ölgen soñ altın basın qayda qalar dep jatamız. Mına qamşı saptı ömırda siz bizdesip, quda quda qıylasıp, sivasıp öte beriñizder, bir-birleriñizge de bir dep bir qurmet, qoşemet körsetip qoyıñızlar ardaqta qayın. Qazaqtıñ jerinde, qazaqtıñ törinde dübirli qudalıq toyımız ötüp jatır. Endi mına qazaq halkı bilesizler Аттан құласақ та, салттан құламаған текті халықтың ұрпағымыз, енді мың жылдық құдаларымызға құда-құда дегізген, құйрық бауыр жегізген деп, аналарымыз, жеңгелеріміз құйрық бауыр асата екен екен. Ал, жеңгелеріміз әндетіп келіңіздер. Yeah.
Al analarımız, jengelerimiz ən detib, mağın jılda kuda kuda gilerimizde kıyırıp bağırıp etmizler gireke. Халықпыз тарихқа көпті көрген, өнегелі өмірден өрмірген, текті жұрттың пейілі кең жаны Дархан қонағына қоң етін кесіп берген деп жатамыз. Бүгінгі той иесі Мұхтархан ағам мен Мәрия анамыз, мінекей ұлым мен қызым бақытты болсын деп дүбірлетіп, дүркіретіп, мінекей той жасап жатыр. Сіздердің құрметтеріңізге ақ дастархан жайып отыр. Ал енді той тойға ұласын. Енді жалпы мына ер азаматтың өзі үш жұрты болады. Білесіздер, өз жұрты, нағашы жұрты, қайың жұрты. Соның ішінде мына нағашы дегенде елең етпейтін қазақ жоқ. Олай болса, үш жұрттың бақыты деп, бағы деп, бұрынғы даналарымыздың сөзінің дұрысы көп. Мен сені жақсы көрем, нағашыжан, нағашыжан, аяулы анашымның туысы деп дегеле, ардақ бауырымыздың барша, нар тұлғалы нағашыларының жылы лебіз ақ тілегіне құлақ түрейік. Күжай апамыз бастаған нағаш апасы, Күжай апа, Базархан аға, Қуалхан анамыз, Дүйсен аға, Адикулян тәте, Ержан, Алтынгүл, Асылбек, Мақсат, Жұбымен, Махмет, өнер ақтын ағашыларының жылы лебіз ақ тілегіне құлақ тұрып отырайық. Ал қанеке. Біздің ауылға, біздің мына шаңыраққа қош келіпсіздер. Аман есен үстіп қауышып жатқанымызға қуаныштымыз. Осы шыққан төрлеріңіз құтты болсын. Енді Құда мың жылдық, күйеу жүз жылдық дейді ғой. Ар қарай құдалығымыз арта берсін. Әрқашан үстіп сіз бізде сыйласып, аман есен бола берейік. Екі баламыз бақытты болсын. Сіздердің жолдарыңызды берсін. Әрқашан осындай жақсылықта бас қосып, аман есен болуға Алла нәсіп етсін. Ассаламу алейкум. Тойшыл қауым. Келген қадамдарыңыз құтты болсын. Құдалар мың жылдық, күйеу бала жүз жылдық болып, осы екі баланың шат-шадыман күлкісін көріп, аман есен болып осы тойдан тойға жетіп, осындай жақсы дастарханда кезігеруге Алла нәсіп етсін. Келген қадамдарыңыз құтты болсын. Екі баламыз бақытты болсын. Өмірдің қоңдыр жолына қадам басып жатыр, қадамдары құтты болсын. Әрі ата-ананың арман тілек мақсаты, осы бала шағамыз өсіп, ұлымыз ұясына қонса екен, қызымыз құтты орнына қонса екен деген арман тілегіне мақсатымыз бүгін куәсі болып жатыр. Ары қарай енді екі баламызға ағайынына ардақты, халқына қалаулы, үлкен бір бақытты баянда семья болуын Алла нәсіп етсін. Бақытты баянды, осын жақсы-жақсы тілектер баталар айтылып жатыр. Сол баталар дейді, іштеміз әмин десін. Қадамдарыңыз құтты болсын, құдалықтарыңыз бұл жылдық болсын. Сіздермен құлағашық болып жатқанымызға қуаныштымыз. Енді келініміздің әкеп жатқан төсек орынды құтты болсын, астарынан тоссын, көп бала шағалы болсын. Сіздерге енді барлық жақсылық тілейміз, рахмет. Ғазиза, біріншіден менің келді құтарқан кепес. Мен түсіріп алғам. Барлықтарыңызға рахмет, балаларымыз бақытты болсын. Баланың жақсысы нағашыдан деп, нағашысы біз. Нағашылар жаман емес, біздің қара шаңырағымызда отырсыздар. Әкеміздің мақұлдан алып келген шаңырағымыз. Осындай құдалықтарыңыз мың жылдық болып, жақсылықта, сыйластықта, ағайын туыс болып, бір-біріңізді сыйлап, құдайында, құдадай емес, ағайындай болып кетіңіздер.
Көп рахмет сіздерге. Барлықтарыңыз ойнап, күліп, ішіп, жеп отырыңыздар алдарыңызда. Көп деп көп рахмет. Söyleyiniz. Al, kurbette kudalar, sizin kadamlarınızdan ne uçalsın? Екі баламыз бақытты болсын, үбірлі шүбірлі болсын. Әкеп жатқан төсек орындарыңыз астынан тоссын. Тек қана жақсылық айын тос болып араласып, сіз біздесіп, сыйласып жүре беріңіздер. Әрқашан жақсылық әр отбасына, әр шаңыраққа, береке, бірлік осындай құдалықтарыңыз мың жылдық болып жүре беріңіздер. Әмин. Бәрекелерді жаңа айтып жатыр ғой жеңгелеріміз. Жігіттің жақсы болмағы нағашыдан деп. Енді нағашылар жаман емес деп жатырсыздар. Енді бір әу деп құдалардың құрметіне бір ән шырқайсыздар ма нағашылардың атынан? Кім айтушы дейді? Аталарымыз бар ма айтатын нағашылардан? Ой, мәтей сонша мақтауды өлтірдіңіздер ғой нағашылар деген керемет деп. Кім жұмыста оқыпты? Айтатындар бәрі келді. Сонда айтпайтындардың бәрі келіп отыр екен ғой бүгін құдалықтарды. Бәрі келді. Рахмет, енді жаңа Қасымхан ағамыз енді айтып жатыр ғой. Қазір мен бір ән айтам, артынан Асылбек бір поэзия оқиды деді ғой сізді. Касяққа тығып жіберді ғой Қасымхан ағам. Бір әуде поэзия оқисыз ба? Ойбай, болды. Енді мынау сенді балам, ама сен сияқты жас кезімізде бір үлкендерден естіп кішкене ойда қалған өлеңдер болатын еді ол бір. Мына кісі бұрын бір тыңдаған, одан берде бір мұнша уақыт өтіп кетті, барған сайын жас келген сайын ұмытылып жанына түсіп қалып, жаным есте қалып сондай болып жатыр енді. Сонда да енді айтсақ айтал, мынау Қытайда Таң Жарық деген ақын болған. Естулерің бар ма екен? Таң Жарық деген әлемге таралған ғой осы. Қытайдың түрмесінде 7 жыл жатып, 8-ші ретіне келіп, 1 жыл жүріп қайтыс болып кеткен 44 жасында. Ал енді сол мына біздің албан елінде албан ішіне қожын кеткен ру бар, сода жаңағы Чарғын деген ақын болған. Сол Чарғын деген екеуі құрдас болған. Екеуі де 1903 жылы туған. Енді Чарғын ұзақ жасады, Чарғын анаша Қытай елінде жаңағы районның, ауданның жаңағы хатшысы болған, өнеге Мағарыпты басқарған. Сондай әрі ақын сондай мықты адам болған. Сол екеуі жаңағы Құлжада мұғалімдікке адамдар тәрбиелейді. Бұл Чарғын осы 32 жылы мұражақтар өткен Қазақстаннан. Анау бұрыннан сол жақтағы жерлік. Сол екеуі бір жерде мектепте түзеулі болған қырғыз бен қазақтың балаларын жаңағы мұғалімдікке тәрбиелеген ғой. Облыстық ағарту бастығы Дәулеткелді деген адам. Сол тәрбиелеп екі бала қағысып жүргеніне не екеуі демалып отырғанда кішкене айтысыңдар. Бекер отырмыңдар деп сөйтеді екен. Сонда жаңағы Чарғын деген кісі Таң Жарыққа қаратып айтқаны ғой еді. Таң Жарықтың әкесі кедейлеу нашар адам екен. Тұрмыстары төменірек. Елден байларды жағалап қана отын суын алып жүреді екен. Бие байласын, биесін білем. Сондағы айтқан екен. Ей Таң Жарық, жездемдай, әкең сенің жолды ма? Ел жайлауға көшкенде, елмен бірге қонды ма? Көргенмін жоқ әкеңді, шапанды ма, тонды ма? Шапан киіп, ат мініп, ел қатары болды ма? Арындай аузыңды ашасың, өндерің сенің толды ма деп. Сонда барып жаңағы Таң Жарықтың айтқан екен. Сөз түріне қарашы, не дейді мына албаның? Кекеуің осы болды ма, арғы бергі қазғаның? Әкеме ат беріппен, қалғанын көштен көріппен. Мен таппайсың өзімнен, алтынан ауыр салмағым. Шалқасынан түсірем, мені кекеп шалғаның деп. Осында енді айтыс жолдары бар. Енді қолма қол өнді. Екеуі де мықты ақын. Кейін бір, мына Таң Жарық Құлжада, мына ансамбльді құрған. Сол қазақ ансамбль бірінші рет. Оның көрі қазақ, бұрын жаңа Қытай газеті менен Ұйғыр газетін ғана шығатын, сонда қазақ газетін шығару үші сол Таң Жарық болған.
Мына Қазақша газет. Соған жауапты болған, сондай мықты орында істеген. Сөрді істеп жүріп, жаңағы бір күні жаңа шарғын барық болады екен, 9 атпен қалаға кіре береді. Сауда алып шығады ғой. Сөйше жаңа баяғы өз құрдасы жолдас таңдар жорық болды. Шау жөйленіп, ой жүр түс, біздің үйге қонасың деп сөйдеді екен. Я мақұл, сол екі уақыт жүрдікті болып базарға барып, ал енді ананы ал, мынаны ал деп қош, қапи, жаңағы ішпек жемектің бәрі шарғын қалғызады екен. Жаңағы арағын қалғызады екен, жас қойды. Соны ма алып, үйіне барып мейман қылады екен, шарғын алып, қат мына найманның қорлығы деп ішінде кішкене кекті сақтайды екен ғой шарғын. Содан қойшы, тау соқпаса түрменен енді дүкен ашып тұрады екен, барып жаңа екеуі барып алып, таң атқанша тамашалап. Соны ертесі жаңағы Дәулеткел деген облыстық ағарту бастығы сол кісінің демалып жатады екен ғой, ол кісі самалдық тықпайды екен, алғаштың көлеңкесінде төсек бар, төсекке жаңағы құс жастық салып, костюмін шешіп жаңағы басына жастап ұйықтап жатқан кез екен, демалып енді бір сағат па, бір сағат. Sonra çarğın canağı, tündeki kılıkların canağı, tam canağını yazıp, bir iki kubrik ölüm yazıp, Devlet Köldü'nün nesine taslak koyduk. Yani, kastömünü alganda kuretin diyordum. Sonra Devlet Köldü oyanıp kastömünü alsa bir kanat tutmadan, ben de alıp okusa özü tanıydı, bunu okudan canağı çarğını okumuştu. Çarğının cazı var. Sonra Devlet Köldü'ye kalıp, aytkan eken. Ha Devke, kulağın sal gazalıma, tekine bargan konak cazalıma. Ат аударып қалтаны былай қақты, қарғысанып кеткен бе қазанына. Үйге келген мейманға салық салған, 300-дің болған беді қазағында. Ет менті қант кәпі тарағымен құлжаны үш шаптырды базарына. Ежелден қазақ дәстөрі, қонақ салдық қазақ дәстөрі. Барғандай болдым жолды мазарына. Кешеден бері қарай мазамды алды. Шыдамай сізге келдім азабына деп қой. Sonra ergen basıp osqana gen jaŋa dәулет келді. Таңжарықта бір деме дейін деп тұрады ғой. Ей, бұл жырамай жөніңе көш. Мына оңай айтты ғой, мықты айтты деп сөйледі екен ғой, сонда әлгі дәулет келді. Сонда басын иіп тұрып жаңа таңжарықтың. Ұстаз, көшейін көш десеңіз жөнге көді. Ағаттық боларсыра көмбе көді. Чарғында базыналық істеп едім. Жығылған жерім осы дөңгелен деп бас дейді. Айып төлепті ғой. Енді осындай әңгіме айта берсе көп ол. Таңжарықтың түрме қалып, түрмеге түскенде қиналғанды. Сонда да жаңағы түрмеде мынадай қағазға өлең жазады екен. Қылықтарын жаңағы Гомиданың, Гомидан өкіметі де Қытайдың бұрынғы өкіметі. Оны қинағанын, жаңағы азаптағанын бәрін жазады екен. Сөйтсе жаңағы есіктегі милиция көріп тартып алып қағазды жыртып жерге тастап өзін сүйреп апарып, текпілеп текпілеп көгала қойды, көк шымшықтағы қайтып сүйреп әкеп тастайды екен. Сонда әкеп тастағаннан кейін өңкей түрмеде жақсы карьерлер отырған би болыстар жаңағы бұрынғы арқалақшылар. Әй балам, өлең айтпашы құрсын өлең. Сені өлтіреді. Сен аман болшы. Мына бізді өлтірсе біз кәріміз ғой. Біз кетейік. Жазба бұдан кейін деп сөйтеді ғой ақылнай. Сөйтсе аталар, ағалар, мен жазып өлем, сіздер оқып өліңіздер депті ғой. Сонда Гоминдонға қаратып айтқаны, мен үшін қырсық болып тұрғандайсың, тезіңді неше жерден құрғандайсың, әкеңді мен өлтіріп қондырмап па едім, артымнан 6 жылда бір қалмайсың, не жеңіп не жеңіліп қалмай тоқтап жалбаңдап жан таласып тырбаңдайсың. Жиенім не болмаса жездем дедің, қисықсыз қынып сынын бұзып қыржаңдайсың. Балдызым деп отырса ойласындай қазықтан қызықтың сынын бұзып қыржаңдайсың. Қайтпасаң осы не қиғаннан ойлаушы қайтқанға былғанбайсың. Құзғын құмай қасқырмен жемтікке ұстап қан шоқып сауысқанша қылмаңдайсың. Құлпырып қойған көре шықырықтап жауырды оймен қырға қойғандайсың. Қарамай айланына көз жіберіп дүниеге жалғыздана туғандайсың. Бір ұртың у, бір ұртың қанға толы, өтірік айтылмай деп сумаңдайсың. Қашан да рас сөзді қабыл алмай өтірікке сумаңдайсың. Құлпырып сөзге сумаңдайсың. Мен аяқ жағын жаңылып қалдым бұны мен. Осында жаңа Гомидан өкіметіне қарап, сонда өткір сөзімен шаншып тұрып айтқан ғой. Енді өзі кедейдің баласы болған арман қылады екен ғой. Арманым әттен мен қарым менің, болмады сөзім күшті малым менің. Осыға кедейдікі, төрбайдікі қайнады сол жерге қарым менің. Бұраттың өзім ісен басқаға жоқ. Жетеді немереге әлім менің, баспана жазылған қос сауын жалғыз, не болар кепіл менің, шалым менің. Аударып пиводық мен өкіметті, қай оқта атар екен таңым менің. Осы жылдаған, енді аялданын таңы жаңылған болам. Осында әндер менің жаңа түйіліп, өзінің жаңа арма мақсаттарын жеткізеді ғой.
Orsun cana türmede bir kazak ciget cumakan değil. Sol cana oldu milisa desk güzeldir. Bırak sol beşeri cana açıp tıkıp tıkıp kal bütün halkta cumakı. O Sikincan'da 3 milyon kazak ataratma sol cumakan değil milisa ciget. Onu casır cana gömüden okundu kursuklu. Yani tanıcalık mesela 2 ton bölümdür çıktı. Olsun da yendimek ya yani cana gel. Tağı da ayta gözlüğü bana. Bana çarğındı da hükümet cana 24 yıl al. Jinalışlarla bölümcü kapar. Jinalışımız kanıp tıstaydı. Sonra oraya çatıp onadan gelip bostanadı kılmış yok. Kayıt gelesem cana bir pasport bırakır. O Kazakistan'a götüp gitti. O 1974 yılı ayağında. Sonra bunun gülgün gelip sağınıp bana narın kolda gülgün. Bana çoğuncu deydi. Arasında ketpen tav deydi. Sonra gülgün gelip sağınıp kasında yoldaşlar var. Konda bir aytkan ölüm okuyun. Yeni işte tömün kölemiz gülgün gelip batmaktı. Bayağı çalışık soğuğu var. Möldürüp tömün ak baktı. Aksa kuzgun var idi. Onu da iyi saktaptı. Kudret kö tangaldım. Kungoy'da karatası tosun kungoy kaktaptı. Oynakı buran karaka ilip yerge jatpaptı. Kabandıga tüsköyünde oymadım, jaşaktı. Arısta yürsem osu her kışa men ansattı. Ötkönsünde jaşağım. Kökül kub kerimde saysalandı baskamın. Körünöydü туган жер алтындаймаган таштарын сулууларын кайда жүр желбиреткен чачтарын койноонда арпалы көзүмдү ашып алгыш ашкарым эсиме түсүп өткөндөр жасын төгүп таштадым нурахын кечен табылбай кошулган талай баштарын насыр сонда бар эди тадыбек бирге аштамын о тирмен тирмен мөлдүрү гана аспанын ажиндес курбу мен аскарынан аскан ак чокудур арандай көк көтүрүп аскар деп өлүңдөтүп кетет осында жолдор бар бала мен Aksak kuzgun degen bir kar yan aytan sol ölmöktü kaytıp gelince. Aramız aman bolsun. Jaksı sözdü jattasan, hat bolara hakikat, agayındı maktasan, jak bolara hakikat, ülkenin ülgüsünü alsan, bak konara hakikat deyip jatamız. Osunda ülkenderimiz, batagoy karyalarımız aman bolsun. Endi atamız aytıp jatır go, men de özüm jas künimde sen siyakty toy tomalak baskardım dediniz go ataya. Ben jas kızımda toy tomalak baskarmasak da var ba. Ən aytıp ölüm aytıp çırkap jürgen bir azamattın biri bolgan biz eken. Hep berekeldi. Hiç neden kaytpaytımız. Rahmet. Endi Allah qalasa men de sizin jasınızga kelgen kezde men de siz sıyaqtı mıqtı bir batalı qariya bolayın. Bir əvletin qariyası emes, aqsaqal bolayın. Osınday akelerimiz aman bolsun ardaqta qay. Mına Fariza Oңғарсынова anamız әке туралы былай деп жырлайды. Әкем біреу, анам да біреу менің. Мен жығылсам сүйенер тіреулерім. Олар барда мереке көргенімен қабақтарын шытқанын түнергенін. Менің досым әкесін жек көреді, бізбен ісі жоқ оның деп сөгеді. Жамандайды сыртынан тістенеді, бір-біріне бітпейді өкпелері. Дос тапсадағы адамдар, әке жалғыз табылмас ақшаға да. Әке білек, саусағы балалары, қан тамырмен жалғасқан аралары. Ана тамыр бәріне де тіршіліктің жылуы таралады, таралады деп жырлайды ардақта қайын. Аналарымыз, әкелеріміз аман болсын деп бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Рахмет енді ардақта қайын рұқсат болса, мінекей құйрық бауыр асатылып жатыр. Енді ортаға бүгінгі қуаныш иесі Мұхтар қанаға мен Мария тәтем ортаға келіңіздер. Енді мына рұқсат болса, бас құда мен құдағиымызды ортаға келсеңіздер, билет-билет шақыратын едіген кішкене тар болып тұр, билет-билет келіңіздер, ал құдамыз, оп, билет-билет, келіңіз, ал, құда, да болсаң шыда, рахмет. Ал ардақ тағай бір қошемет көрсетіп, бір ілтипат көрсетіп қойып жүрген болсын, билет жүреңіздер, ой, Мұхтар қанағаның биі дайын. Бәрекелді. Мен Назар тағай мына Бұқар жыраудың айтқан сөзі бар екен. Анасы бар қыз, шәрбат сұлу шекер, әкесі бар ол, жебесі тастан өтер деп. Неге шынайы бақыт дегеніміз осы, әкелеріміздің, аналарымыздың аман болуы, ортамызда күліп ойнап жадырап жүруі. Ал енді рұқсат болса, құдамыз бен құдамыздың жылы лебіз ақ тілегінен бастайық. Келіңіз аға, тілегімізді білдіріңіз. Мархабат. Assalomu alaykum, hurmatli xudolar. Xudoy qo'sqan quda bo'ladi deydi, payg'ambar qo'sqan do'st bo'ladi deydi. Xudoy qo'sib quda bo'lib, ne, haq dasturxonda turlaringizga chiqib o'tiramiz.
Әке шешелерім мен мына Алыстан келген аға жеңгелерім мен мына қарындастарым мен жалпы өзімнің ел жұртым мінекей төрлерімізде қонақ болып отырмыз. Әрқашан да осы жайылған дастарқандарымыз жақсылыққа жайылсын. Тек қана балалар бақытты болсын. Балалардың өмірі ұзын, босағасы берік, шаңырағы биік болсын. Екі бала тату болса, құдеке бізде татуымыз. Еркелеп өскен қыз, мұртал қыз еді. Енді арғыратайғы тәрбие сізден, құдеке. Қазиза қызым болса, Ардақ бүгін менің балам болып отыр. Тек қана бақыт тілейміз балаларға, құдеке. Әрекелді айтылған ақтылекіңіз қабыл болсын. Енді екі жас бақытты болса, екі құдай екемізде бақытты боламыз деп жатырсыздар ғой. Ең бірінші екі құдағи тату болса, сіздер тату боласыздар. Әрекелді. Ал енді рұқсат болса, құдағиымыздың ақтылегіне кезек берем. Құрметті құдалар, өстіп бізді қарсы алып жатқандарыңызға рахмет. Мына екі бала бақытты болсын. Қазым, мына бар жақсылық тілеймін. Әрқашан осы дастарқандарыңыз жақсылыққа жайылсын. Бірінші денсаулық қой, барлығын денсаулық болса бәрі болады. Екі балам бақытты болсын. Бар жақсылық тілеймін. Бағандан бері үлкен кісілердің айтып жатқан баталары қабыл болсын. Әрекелді айтылған ақ тілектеріңіз қабыл болсын. Енді мына баяғыда болса ағамыз бен тәтеміз сияқты, Мәрияңамыз сияқты бір кісі келін түсіріп отыр екен. Сөйтсе әлгі атасының аты Қасқырбай, енесінің аты Жібек болыпты. Енді мына қазақ салтымызда атасы мен енесінің атын атамайды. Содан көршілер келіп, келіннің қолынан шай ішейік деп шай ішіп отыр дейді. Сөйтсе әлі келінді сынамаққа жол тауып, келінге сұрақ қояды дейді. Айналайын әдем, шайың дәмді екен. Жалпы ата енеңді, атаңды, апаңды танисың ба десе, танимын деп айтады дейді. Енді атасының аты Қасқырбай, енесінің аты Жібек. Аттары кім десе, әлгі тапқыр келінді қалаңыздар, атамның аты Волк, енемнің аты Шолк деген екен. Сол сияқты мінекей түсіріп отырған келіндеріңіз тапқыр, әрі сіздердің әулетті көтеретін, мықты салиқалы ұрпақты дүниеге алып келетін жақсылардың қатарынан болсын. Ал енді аға, өзіңізге бір жылы лебізіңізді білдіріңіз. Ал енді құрметті құдағилар, келген қадамдарыңыз дұрыс болсын, тағы айтарым. Бүгін енді міне құда болып төрге шығып отырсыздар, сол шыққан төрлеріңіз құтты болсын. Жарайды енді әке шешесінің парыз дейді ғой, бір қабат төсек орнын әкеп беру қызына. Осы әкелген төсек орын енді балаларымыздың игілігіне тоссын деймін. Рахмет. Сон барлығымыз аман болайық. Енді құдайға көп уайымдамаңыз, бізде көп келін алған практикалы адамбыз да. Мына құдағы үйдің түрі мынау әлгі, бұрын ел қорқытатын ғой, мына жылқының жауы кене, келіннің жауы ене, міне қайын сіңілді, ондай жоқ. Жаңыз қайынсыз күйеуге шығып кетті, ененің түрі мынау өзі мафия келді. Өтіре жабай дейді ғой орыстар, ол жағынан уайымдамаңыз. Сізге сенемін. Менде де төрт келінім бар, өзім қызымдай. Қызымдай көріп бәрін амал етсең енді. Осылар үшін өмір сүріп жатырмыз ғой. Құдалығымыз ұзағынан сүйіндірсін. Аллардың уақытын алмасқа не бар дейсіз? Мың жылдық құда болайық. Күйеу көп болса жүз жасайды, құдалық мың жасайды дейді ғой. Осы құдалығымыз ұзағынан болсын. Енді барлықтарыңызға денсаулық тілеймін, аман болыңыздар енді. Міне құда деген осы. Қара жол болсын үлкен. Енді құдағи көрейін. Құрметті құдағдағайлар, түрге шыққан қадамдарыңыз құтты болсын, әкеп жатқан шешек орындарыңыз құтты болсын, қалашылыққа балаларыңыздың астынан толсын, мынаша құрметтер аялап өсірген бір қыздарыңыз бізге беріп жатқандарыңызға рахмет. Қыздарыңыз енді өз қызымдай күлемін, алдыңғы үш келінімде бір-бір үйдің еркек қыздары, одақты мәпелеп аялады. Келіп отырмын, білмеген ақылын айтамын, келінім жақсы, өзіме ұнады. Сіздерге көптен көп рахмет. Осында отырған барлықтарыңыз рахмет. Біздің қуанышымызға мына шаға келіп отырған. Сіздерге де біздің жолымызды берсін. Барлықтарыңыздың дендеріңіз сау. Әрқашан досындай дастарханда ойнап күліп отыра беріңіздер. Балаларымыз бақытты болсын. Ай, бәрекелді, рахмет. Енді ағамыз айтып жатыр ғой, енді келінді ренжітетін
tür manav deyip, kelindir men mafya deyip. Ben Allah kalasa, Mariye dedim, törtçü gelin o büyürtse. Tört gelin men mafya, Muhtarhan ağamın basında bir takıya deyip bir koşumet görsetip koyunuzdur. Hani geldi. Ben Arlak'ta kaymına, bayağı da bir ağamız, Muhtarhan siyahtı ağamız, üydün şatırına çıkıp, üydün şatırın jasap jatır deyip. Sütse bir kımbat, uksotkı kölümmen bir kudası gelgen eken. Sütse, o kudake hoş geldiniz, üyde kulağıyınız var. İge girip çaydan alıp ağız deyip oturunuz deyip aytat deyip. Sodan iyi bir neşe saat ötkenden giyin, jaman bir eski Moskvişpen bir ikinci kudası gelipti. Sütse algı ağamız degen üydün şatırın jasap jatkan, algı lesinsemen birge sekirip tüsüp, kudanın aldından çıkıp, üyine kirgizip, özü yetin asıp, şay tamağın bergen eken. Sonda osu jaytı baykap kalan bir körşü sırak koymay mı? O körşeke buna bay duksotkı jippen gelgen kulağınızda bir mizbaqpadınız. Al jaman Moskvişpen gelgen kulağınızda jügürüp bala kusap jügürüp kettiniz. Onun mänisi ne dedi? Sonda algı ağam tırıp aytkan eken. Algı duksotkımen gelgen kulağının kızı menin üyimde. Al ana jaman Moskvişpen kelgen kulağının üyine men kız bergen degen eken. Endi mineki Muhtarhan ağa Allah kalasa kuda-kudağıyıñızdın üyine bargan kezde şatırdan jügürüp tüsüp amandasar kudañız kutlu bolsın dep bir töz kağıstırıp koyuñızdarşı. Al bir koşemet bolsın. Mıñ jıldak kuda bolduñızdar. Al tört kelinge mafiya Mariye tatim çapan biremiz ki zapak oynadınız. Al buna jakka keliniz. Şimdi ben hazır bir söz baytam Allah kalasa odan gün töz kalıstırasızlar. Ben Allah kalasa kudağıyım ben ırspayım mülde ırspayım. Ben sözümü kaytılanız. Ben kudağıyım ben ırspayım mülde ırspayım. Kuday saktasın ırspayım. Kuday saktasın. Şimdi tadı sizde ben de Allah kalasa kudağıyım ben ırspayım. Вообще ұрыспаймын өзі бастамаса. Дұрыс қой енді біреу бастау керек қой. Ұрыспаймын құдайыңмен ұрыспаймын. Бәрекелді, құдай сақтасын. Мың жылдық құдағи болдыңыздар деп тұр. Қошемет көрсет қойыңыздар. Ал сөз қастырыңыздар. Бәрекелді. Бай менен бай құда болса, ортада дәнекерлесіп жорға жүрет, кедеймен кедей құда болса, ортада дәнекерлесіп дорба жүрет деп жатамыз. Енді дорбадан бастап, жорғаға дейін сый-сияпаттарыңыз, қошеметтеріңіз бола берсін, құдамызға шапан, құда мерейімізге емзал деп бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Құдалықтың қамалы берік болсын. Bahçastardan basına saygısı. Hocam et görseydim oturunuzdur. Kazımızı sendirip ölüsken eysen Şarasıp dursan emez belge emez Otırızda ozanday kazaklı beysen Bili bili kudalar bili kudaşay Şatlıqamız şalpasın kudu çaranda Şaşılaylar kızağın berge toymaya Kudalar men nonjalda ömür tamaşa Bili bili kudalar bili kudaşay Şatlıqamız şalpasın kudu çaranda Şaşılaylar kızağın berge toymaya Kudalar men Мен де Ардақ тағайын жалпы мына осы Жетісу облысында бір 150-ден аса тамада болса, сол ең кішкентай тамада мен екен ғой Ардақ тағайын. Енді мына жалпы кішкентайым деп жүрсем, мен кішкентай емес екен қарасаңыздар. Мына жақта кәдімгі басым деңгейде пісіп жүрмін ғой. Жетісу облысының ең кішкентай бір асабасына бір қошемет көрсетіп қойыңыздар Ардақ тағайын. Бәрекелді.
Rahmet en dardaktağın ruhsat bolsa, söylemeyi kalgan kuda balalarımız, kudaşalarımız var mı? Haneke, borumlarınızdan tırıp koysanızlar, jılı lebez, ak tilekterinizde bildirip oturunuzlar. Al, kelimizde. Ap, жүздүн бири вали эмнеки периштенин ак тилеги кабыл болсун апке бакытты бол деп жатыр энисине бир кошемет көрсөтүп коюңуздар жүрөктөн чыккан жылы негизде эсептейм аз менин күйөө баламдын көтөргөн чаңырактары бийик болсун дендери сау болсун албай койгон максаттары ар качан орундала берсин сиздердин жолдоруңузду берип көтөргөн чаңырактарынын керегеси кең болсун осындай ак дастархан молунан болсун ар качанда жакшылыкка жайылып жүрө берсин алдыңызда башка тилегимиз жок айтылып жаткан баганан бери айтылып жаткан ак тилектер алланын кулагына шалынып орундала берсин баардык жакшылыкты сиңирибизге тилейбиз куда ашаларыбыздын куда балаларыбыздын курметине энди бир эч качандай Талдыкорондон келе жатып энди өзүм бир ән чыгардым энди Газиза кыздарыңыз осы әулетті көтеретін бір жақсы келін болсын деген ниетпен мұңайма Газиза мұңайба үрбейбі деген әсеменді қабыл алыңыздар барша құда балалар құдашалардың атынан қабыл алыңыздар шапалақпен шабыт беріп отырыңыздар той той боласын Жастарымыз бақытты болсын. Бақыттың думаны тың мерге тимасын. Өмір ұстарың мәңгілік сыйласын. Бізде бір өмірдің бос жүру кезегін. Үлкенге кішіге мол болсын керейін. Мұңайма үрбейді, мұңайма үрбейді, мұңайма үрбейді, мұңайма үрбейді. Сағаттар сырғиды, минуттар жылжиды, жасық шағыл көйді, мұңайма үрбейді. Сағаттар сырғиды, минуттар жылжиды, жасық шағыл көйді, мұңайма үрбейді. Жаманды қолдайым зерсін Көбіне құжасын Махаббат мазасын Уақытта біз басын Өмірін қозбасын Мұнай мағыр дейді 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 Сағаттар сырғиды, минуттар жылжиды, жақсық шақ өтеді, мұңайма үрбейді. Сағаттар сырғиды, минуттар жылжиды, жақсық шақ өтеді, мұңайма Газиза. Thank you.
Canım, apa akin şişmez. Bileyim oturma kadimdik işte. Zarekel, rahmet. Ömür jastarınız uzak bolsan. Halen Ardak tağayın bugünkü dübürlü toyumuzdan ülken adalası da dayım bolıp balgan eken. Na, kazaklar bilesizler ertede kalkanına yet turap, jebesimen tüşşıqıgan tek kalıktı urpağımız olay bolsa, yet tek kazaklar ışın aldımızga ülken az keled, aspen birge bas keled Ardak tağayın. Koyunun bası, kudanın bası ası deyip jatamız. Al kudalarımızdan ülkenlerinden əvmin deyip ada verinizdir. Billahi əvmin. Kulak sağlıktın değil. Ya kudayım gazdayı ver. Gazdayı versen gazdayı ver. Ya kudayım küzdayı ver. Küzdayı versen üzbeyi ver. Ya kudayım kıslayı ver. Kıslayı versen kıspayı ver. Ya kudayım kökten ver. Kökten versen kökteyi ver. Tört görüşte kıyalasın. Yürürmeden yolasın. Ekevi bak olsun. Ekevi kızıl olsun. Vergen Allah almasın. Eki olamızın cüplarım kuday cazbasın. Köşe versin mal basın. Kökkör düğün kıranday. Kanatları talmasın. Kazandarı tolu asp olsun. Üyler tolu basp olsun. Kızır basta bak kosta. Üyler mi at kesin emin Allah. Emin Allah-u Ekber. Berekelde jangırmenin jer gögürür batanenin el gögürür deyip jatamız. Osunday batıgoy aksakallarımız anlar olsun. Kalın Ardaktağayın biz sizler duakça mazalamayık. Aldıga jayılgan ülken adalastan tavsiye gögürümüzden. Бәрекелді Ардақ тағайын алдыға жайылған үлкен адаластан ауыз тиіп отырыңыздар. Ал енді рұқсат болса, келесі келеметте ақ тілегімізді білдіру үшін Мұхтархан ағамның бажалары Қадырхан, Назира, Бердімұрат, Нұржанар және де Құдай қосқан туысқандай болып кеткен көршісі Айымхан анамыздың жылы лебіз ақ тілегіне құлақ түрейік. Ал кәнекей бажалардың жылы лебіз ақ тілегін тыңдайық. Құрметті құдалар, құдаларымыз мың жылдық болсын, күйеуіміз жүз жылдық болсын, екі баламыз маңдайына бақ бер, өмірден жас бер, босағасы берік болсын, шаңырағы биік болып, керегесі кең болсын, жамбасы болып, сұрты малы болып толып, сіздердің жолдарыңызды бер, екі ауылымыздың ақ байлары мықты отау болды алам нәсіп етсін, барлықтарын дегеніңіз басарын бамас дейді. Құрметті құдалар, түрге шыққан төрлеріңіз құтты болсын. Мына ағайын туыстар, бүгінгі мына қуанышта болып жатқан бүкіл ағайын туыстар, қуанышымыз құтты болсын. Осы екі баламыз бақытты болсын. Мұхтар ағам, әре, мына екі балаларыңыздың осы көтеріп жатқан шаңырағы биік болып, аспан ашық болып, тыныш болып, алдамызды аман есін шақылап жүре берсін. Еңбектерін жасап сіздерге, еңбегін жегізіп, жемісін жегізіп жүре берсін, не дейміз. Бәріміз аман болып, еліміз тыныш болып, аспанымыз ашық болып, аман есін жүре берейік. Бәрекелді айтылған ақ тілектеріңіз қабыл болсын. Ал сөйлемей қалған жеңгелеріміз, ағаларымыз бар ма, Мұхтархан аға? Кім бар? Олар қазір шақырамын ғой енді. Бәрекелді. Ал енді Құдай қосқан көршісі Айымхан тәте деп жатырмыз. Енді құдаларға бір әу деп ауылдың алты ауызын шырқаймыз ба апа? Бір Шәмші атамыздың бір әндерінен бір әу деп жіберсеңіз. Енді өзім шығарған бір өлең бар еді, басқа өлең білмеймін де өзі. 31 жыл өлең, 31 жыл сол өлеңді айтып келетім, сол өлеңді ғана айтып берейін. Сіздердің құрметтеріңізді соған қабыл алыңыздар. Қайыңдай қақтай шапқан пай-пай қолас едік, жайылған мың жылқының пай-пай далас едік айқай. Қабылмай қара ері пай-пай ұрпы едік, қазақтың қарапайым пай-пай балас едік.
Abamız tura bir Alaman Bey'e geçip kandaydı, değil mi ki bu kaldı der ekelde. Ayımkan ananızla bir koşumet korset koyduklar. Ayımkan apa şarşağında ne istiyor görek bilesiz mi? Artınan bir evde tağda cüp kubu en çıkır kıl görek der ekelde. Abamızla bir koşumet korset koyduklar Ardaq'ta kaymaki. Muhtar Kanaka ve Meryem anamızın Kuday Koskan görüşleri. Kalın Ardaq'ta kaymına Kazak halkı bilesizler. Tuskan men tuğurlu, ağayın men ayımında yelmez. Endi ruksat bolsa, kelesi ak tilegimizde Ardaq'tın tuğan ağa jenge, äpke jezde, karındas kiyo balaların ortağa şakırayın. Ülken ağası Begzat, jengesi Aysana, ağası Bağdat, Sveta, Talgat, Ayman, jäne de kiyo balası Rispek, Nazgül, enesi, Karışanırak yesi, Ali bağırımızda ortağa şakırayın. Al bağırları, ağası, jengesi, kelgizde. Sabah sağan soğan kara büskenin, vaqıt deken adam bolğana. Ardaq'ta kayın ağası bardın, jağası bar, inisi bardın, tınısı bar deyip jatamız. Al endi en ülken ağası Begzat'tın jılı lebi zaq tileginen bastaya kereke keliñizder. Assalamu aleykum, kürmetti kudalar, kadamdarınız kutlu olsun. Kelgen barlıqtarınızga jaqsılık, amandık bolsunday. Qanışınızı görsüp kelip atqan ağayın tuştarga barlıqtarına rahmet. Niyetliyim barlıqtarınızın ülkençilerin tiletleri kabul olsun, barlıqtarınızda osunday kuanış olsun, den sağlıklarınız mıqtı olsun, aman bolıñızlar, tek jaqsılıqta, kuanışta gana jolğa. Al, kürmetti qonaqtar, kudalar, kelgen qanadarınız kutlu olsun. Ardaq pen Ғазиза bақытты olsun. Көтерген шақта шаңырақтары биік, керегелері кең болсын, өбірлі-шүбірлі бола берсін. Алдындағы ағаларынан, жеңгелерінен жолын қуа берсін. Ассаламу алейкум, құдалар. Келген қадамдарыңыз құтты болсын. Енді құдамыз мың жылдық болып, осылай сыйластықта, ақтап жатқанда аман есен. Бастысы, ең бастысы денсаулықтарыңыз мықты болсын. Үлкендер сіздер аман болыңыздар. Тойымыз тойдан жоғары жалғаса берсін. Қош келдіңіздер құдалар, екі жас бақытты болсын, әрбір шаңырақта береке бірлік бола берсін, құда мың жылдық болсын, келген қадамдарымызға нұр бітсін, жастар бақытты болсын. Ассаламу алейкум, құда құдағайлар, келген қадамдарыңыз құтты болсын, құдалық мың жылдық болсын, не дейміз, екі жас бақытты болсын, келгендеріңізге рахмет. Бүгін шаңырағымызда үлкен қуаныш, Ардаға қашан үйленесің, қашан үйленесің деп жүреді. Енді осындай үлкен қуанышта құда-құдағилар бір-бірімен танысып, білісіп жатыр екен. Құда-құдағилар, қош келдіңіздер біздің Сарыөзекке. Қадамдарыңызға нұр жаусын, әрқашанда екі жақта сыйластықта, қуанышта кезігіп, жолығып жүре берейік. Ал енді Арда мен жаңағы абысыныма тілейтінім,
махабаттары баянды болсын, ұстасқан қолдары мәңгілік болсын, осы отырған үлкен апа аталарымыздың жолын беріп, өбірлі, шүбірлі, үлкен, өнегелі, үлгі тұтатындай отбасы болуына тілектеспін. Қош келдіңіздер, келген қадамдарыңызға нұр жаусын, құдалық мың жылдық болсын, ағам мен жеңгеме махабаттары баянды болсын деймін. Баянды ұзақ ғұмыр тілеймін, кішкентайлар көп болсын. Дастарханымыз тек осындай жақсылыққа жайылып, сіз біздесіп, сыйласып жүре берейік. Аман болыңыздар. Бәрекелді, айтылған ақ тілектеріңіз қабыл болсын. Әлі қай жаққа кетіп қалды дейді. Әлі жаңа өзіме маған келіп личін айтты. Мен бауырлармен сөйлемеймін, мен папа мен мамамен сөйлеймін деді соңында. Бәрекелді, қара шаңырақтың иесі, ерке бала екен. Ал енді ардақта қайын рұқсат болса, мына әр елдің салты басқа, иттері қара қасқа деп жатамыз. Енді үлкендерімізден, құдаларымыздан әумин деп ас қайырып, үлкен асты алып, одан кейін тәтті шайымыздан ауыз үйімізге рұқсат. Ал құдалардан әумин деп ас қайырайық. Асылбек аға, тағы да өзіңізден қайырамыз ғой. Я жаратушы құдірет, жарқылы қамдет, қамдет қарашығыңыз заман едет. Еліңізді аман бұл заман тұрсын. Бастарыңыз аман болсын, дендеріңіз сау болсын. Күндеріңіз көңілді болсын, әрбір істеріңіз өзіңіз болсын. Ағаларымыз, жеңгелеріміз етті, қалыптастыларымызға рұқсат. Орта қалдырай, қошемет, құрметтеріңіз болсын. Мұхтархан аға, мәрия тәтем. Асын жайылам, көктелем, көккілем, көккілемді. Әли қайда? Құбауынайымын, көккілем, маңдайымда. Сыйпап өткен самалды, қазағымның алқаны. Рахмет, ал енді отыра берсеңіздер, рұқсат енді, рұқсат болса жаңа әлі әке шешеммен сөйлейін деп жатыр, енді осы баладан бастайық, бәрекелді. Осы енді келе ғой ортаға, енді ардақтағы ән қара шаңырақтың иесі ғой. Мына жаңа Алматыдан бері келе жатқанда бір Сарбастау деген ауыл бар. Сол Сарбастауда былтыр бір той басқарып, содан не керек? Құдаларға айтып жатырмын ғой, қара шаңыраққа төрлетіңіздер деп жатсам, өзіміз жақтан бір кісі шығып маған айтады, ей бала, қара шаңырақ деп айтпа, қара шаңырақ деп айтатындай, бұл үйдің үлкендері әлі тірі деп. Енді апам айтып жатырмын да, енді апа, ол қара шаңырақ деген, ол қаралы қағаз емес, керісінше шаңыраққа қара, әулеттің үлкендеріне қара деген сөзден шыққан қара шаңырақтың иесі деп түсіндіріп жатырмын. Енді рұқсат болса, қара шаңырақтың иесі Әлидің жылы лебіз ақтілегінен бастайық. Бәрекелді. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Ассаламу алейкум, келген құдағайлар, келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Осылай бәріміз қуанышта бас қосып отыр екенбіз. Ағам мен жеңгем бақытты болсын. Сіздердің де келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Осылай құда мың жылдық, күйеу жүз жылдық деген сіздермен мың жылға дейін одан ары қарай осылай қуанышта бас қосып осындай жиында тату тәтті өмір сүріп жүре берейік. Ағам мен жеңгем бақытты болсын. Енді құда мен құдағайлар тату болсын. Келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Осылай сәрезекті келіп көріп, осылай біздің қара шаңырағымызға келіп отырсыздар. Келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Сіздерге мың алғыс. Енді басқа не дейім, дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық берсін. Ешқашан ауырмай осылай ойнап күліп, ақ дастарханда жинала берейік. Келген қадамдарыңызға құтты болсын. Рахмет. Енді Әли дегенге үйдің кенжесі деп жатқанда бір кішкентай бала келе ме десем, деп той жүрді деген ғой мына. Бәрекелді. Рахмет. Енді Әли, папаң мен мамаңның қайсысын жақсы көресің? Екеуінде. Екеуінде. Енді Мұхтархан аға, соңғы рет балаңыздың маңдайынан қашан сүйдіңіз? Көп болды. Көп болды ма? Көп енді ол лақтырақ қай кезде? Қанша жыл бұрын? Ай бұрын? 20 жыл бұрын ғой. Ой, ой, ой. Не де? Тәте, сіз қашан сүйдіңіз?
Şkoldan kelgen sayın süye degen abamızga bir koşu hikmet körsötkiniz be ane dedik. Bara geldik. Nazgülün mağdayından kaçan süydiniz? Günde süyüp. Uyup bara geldi. Üyde balalardı bölüge bolmaydı ama. Kızı bölüge oldu bölüge. Şimdi sen son kere papana kaçan jaksı görem deyip aittin. Köp oldu. 30 yıl kırıldı süştü. Rahmet endi. Osı dağı Allah kalasa endi. Бес ұл бір қыз деп жатырмыз ғой. Енді 4 ұлды, ұлды ұяға, бір қызын қияға қондырды. Енді Алла қаласа, сенің дүбірлі тойыңда шапқылайық. Бірақ әлі оқу оқу керек қой бұл балаға. Енді осы дүйім жұртшылықтың көзінше бір әке мен сізді жақсы көремін деп айтып қойш. Әке мен сізді жақсы көремін. Әке, сіз бір жүмімейді екенсіз. Kızımızın mandayından suyu veriyorsunuz. Ha? Bir de demez mandayından suyu veriyorsunuz. Tanılayına tıkırıp koyunuz bizim ya. Berekende, rahmet edin. Akelerim zaman bolsan, halen ruhsat bolsa, bugünkü kuanış yesi, toy yesi, Asgard Alday akemiz ben, Möldür Ulaqtay anamızdan jılı lebiz, ak tilegine kulak türü ikenimizdir. Ал енді құрметті құдалар, мына алтын уақыттарыңызды бөліп, мен Сарыөзекте құда осы шаңырағын көрейін келген екенсіздер. Келген қадамдарыңызға нұр жаусын, тағы да айтарым осы. Осы екі бала үйленген қатты қап түшкірсіп дейді, осы екеуіне тие берсін деп жатырмын ғой. Осы балаларыңыз осы екеуіне тие берсін енді. Балғымыз бұл жыл болсын. Ал асаба бала саған да рахмет енді. Мына құдалығыңыз жақсылап жүргізіп жатсың енді. Әрқашан да қадамың нұрлы болсын енді. Арқарай үлкен биіктен көрінуге тілектеспін, аман бол. Бұл музыкант бала, видеокамера түсірілген бала. Барлықтарыңыздардың жолдарыңыз болсын, жақсы болсын, қадамдарыңызды ұстала берсін дейді. Бәрекелді, балалар елдің баласы, бірің бірі батырым дейді аға. Рахмет. Құдаларға да рахмет айтыңыз ең бастысы. А, айтып қойдыңыз ғой, болды. Бәрекелді, рахмет. Ал енді, мәреде де өзіңіз келіндердің мафиясының бастығы деп ой қалжың болсын. Келіңіз аға. Мен құрметті құдағайлар, келіп жатқан арасқа көптен көп рахмет. Енді жаңа деп бәрін айттым ғой енді. Осындай береке бірлікте той тұрман бола берсін. Осында отырған барлық ағайын, туыс, құдағайым, осы қуанышқа келіп жатқан сіздерге де көп рахмет. Мынаса қуанышымызды бөлісіп жатқан. Екі баламыз бақытты болсын, шаңырақтары биік болсын, қабырғалары керегедері тең болсын, терезедері кең болсын. Барлықтарыңызға біздің жолымызды берсін. Не, мына жүргізетін, мына сәт біздің ортамызға келіп жүрген мына балаларымызға көптен көп рахмет, жастары ұзақ болсын, дендері сау болсын, бақытты болсын семьяларында. Бір емес екі үш рет тойымды жүргізген мына балама рахмет. Енді мына құдағыларыларыма біраз енді қуыс үйден құр шықпасын деген сый сияпатыңыз бар, соны бөлуге рұқсат етіңіздер. Ай, бәрекелді. Ал өздеріңіз атап атап бересіздер ма? Сол қойды беріп жатса жарты етсіздікі аға деп. Ал келіңіздер, атап атап микрофон тізген өздеріңізге ұсынайын. Ал тәте атап атап беріңіздер. Жоқ, тұрады. Ал енді мынау құдамдікі. Құдағайымның шапаны көйлегі кандолы. Мынау атасы мен ағам. Құдағайымның көйлегі мен. Құдағайымның көйлегі мен. Құдағайымның көйлегі мен.
Kemelbay. Kemelbay degen kişi, ya. Ha, үлкен кишилер жокунда. Ана ортосунда кыргы калкады го. Айда. А, калды. Ким деген киши? Кудагы. Кудагы. Кудагы бир карагыз, кудагы. Кудагы. Кудагы бир карагыз, маган карагыз. Ал, Мария карады, кудагы карай карап. Almanın üstüne kollarımızı kütürmüştür. O zaman bir şey var. Aynı kavimde kim almadı? Kollarımızı kütürmüştür. Sizler aldınız mı? Cep mi? Cep mi? Almanın üstüne kollarımızı kütürmüştür. Ay berekende. Rahmetinde ardakta kayın ülkendirimizden, kudalarımızdan evminde bas kayırıp başlamız bilge şıkayık. Endi kelesi dübürlü toyumuzda aman esen jol kanşı deyimiz. Al kudalardan evminde bas kayırayık. Hap biz sinirle. Ya Kuday oğundasın, şaman bulmasın. Kudamız kutlu ol, balacağımızın şangırağı yüz bok, denza uyumduzun bok. Evmin Allah-u Ekber. Berekende kelesi dübürlü kuanış toyumuzda aman esen jol kanşı ardakta kayın. Kanaki sırpka şıkıp tamasha bir örnek bülersi deyim. Darahtırda gullar kurtar göçer. Lavarda ukyun keher, şanakın gibi şeker. Canze canze